i hunte zong cing ta ahih manin ah, ahi thei zah tawh a kipan hi ni. In ah, i hun paizia ding themkhat hong zasak masa ning in ah, Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah, a kipatna thu hong ngetsak dingin ah, Nu Bawi, Dotpi lam panin ah Nu Bawi in ah a kipatna thu hong ngetsak hen la, tua khit ciangin ah, la nambat ZBC ah nambat 8 hong pai in thupha namkimnak a ci, Pasian min phatna i neih khit ciangin ah, thu pulakna ci-in ah Dotpi tawh ECWF YF lam panin ah thu pulakna hi dingin ah Dotpi lam panin ah Pa Zam in ah, hun tom minute 3 minute 5 ciang thugenna, tua khit ciang WF lam panin ah khat, EC panin ah President Pa Pa Hau, tua khit ciangin ah YF lam panin ah, President panin ah minute 2 minute 3 ama i gen nop, tua khit ciangin ah YF President a man ciangin ah YF Secretary in ah thuzaksakna tawh hong zom dingin ah, tua khit ciangin ah Pastor nu in ah, thungetna tawh tuni i hun khempeuh, honna pen a hial bawl leh tua khit ciang thusinna pen a kipan suak hi ni ci, hong zasak ing. In ah Lai Siangtho mun thum khawng sim ning. Late nambat 118, tang 20 le tang 4na. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak hi. Thuhilhna a lian 11 a neu 9. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbang un gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Mate a lian 6 a neu 33. Thu dang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisap na dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Hun ap thungetna ngetsak dingin ah Nu Bawi a sam hi ni. Zai ni tuni a tawntung kikhel ngei ngawh a nungta ka Pathian, a biakta ka Pathian minthan vang le nang ngawh zaw pahtawite nang hi tawntung lai ta hen. Zan tawntung nong cing a, khuavak thah Topa, nisuah phate nong musak ahi ciang nong hong kalsuanpui a, launa, lihna, zetna, haksat buaina theampo pan hong honkhia, thupha nong piakte kicing hi. Tuni in ah Topa, khangnote i Topa aw, nong pe a, a ngelna, a tupna Topa aw, thungetna tawh zong kong ap tawntung uhte Topa, tu-in ah Topa, a hunte kipan thei tu-in ah thupha nong piak manin ah Topa, lungdam thu kong ko uh hi. Hih hun sungah Topa, tuni zing ciangah Topa, hunte a kipatna a laizang tawp dong Kha Siangtho Topa nangmah hong tonpui in ah, tentan petu ka sel theampo hi zaw, a ngaitu Topa aw, kuamah theampo tungah Kha Siangtho Topa nangmah aw, tel thei, heh theina le tepte theina le nuntakpui theina ka nei na tu zong in ah, Kha Siangtho Topa hupa nangmah kong sam uh hi. Ka hun ka vai uh theampo na khut kua muanhuai sungah, thina ngal zo thokikna khuami ka Topa Jesu khat bek min suang lungdam ko kawm ka hun theampo a thah na kong ki-ap kik uh Topa le ka Pathian aw. Amen. Tu-in ah hun tom thugenna hi ni in ah, Dotpi lam pan Pa Zam, tua khit ciang EC pan Pa Hau, tua khit ciang WF pan khat, President om lo hi manin ah khat hong kiging un la, tua khit ciang YF lam pan President, a man khit ciangin ah YF Secretary in ah thuzaksakna tawh hong zomsuak ding hi. Hun nong piak man a tampi lungdam ing ei. Kei ka vei bel i Zolai hi. I Zolai, i Zokam mate. Hih lai khawng i omte Khalkha pa kiho, kiho ngaungau in, inn a kheng lut zo lo in. Tua hi teh i Zolai, i Tedim lai, i Tedim kam a dan, tua zong hanciam lai ni mate. Hun ngah ka hi teh. Chairman nun hun tomno ci maw ahi teh, hun a dang bangmah gen ding thei keng. A kong vaikhak nop a bang hiam cih leh, Cimnuai khangnote aw, thahat unla hang un. Lungkia kei unla lau kei un. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. President tutna. Kawppi pan President hi seng tu in cia, cia President tutna nei tuan kei e, na kici ung in a maw, cinopna lungdam. Leitungah i nuntak sungin ah i sih zawh ciang nangawnin ci mai ni maw? Vantung i tun ciang nangawnin hell khuk a tung om leng zong kisiksing cih ding tua bek ahi ve. Vantung tung leng a lai ka kisik loh ding hi thu hi lo maw? Mate, khangnote Pasian in ah ma hong pi hi cih a kilatna hi. In ah hih Cimnuai pen lungkim huai tektek e, ngaihbang tektek sa ing. Kamsiam hi lo maw? Ka kamsiam na zang eu hiam? Kamsiam pek mah hi lo. Hih na ngaihsutnate uh pen cikmah hun a kisik ngei lo, kisik ngei vet loh ding maw? Ka lai tawm hih lua hang ei ci-a i kisik le kisik ding hi bek. Tua i takteh lungdam huai mahmah, khangnote zong Pasian in ah hih bangin ah Pasian tawh kipawl theihna mate, Pasian thu sungah hun lakna cih pen a leitung a vantungah cikmah hun a i kisik ngei loh ding thu ah, tha lam pilna maw, lungsim leitung mahmah zongah piltak cimtakin ah Pasian ah ma hong pi semsem hen cih tua teng lungdam kohna le thapiakna hong nei hi ning, lungdam. WF lam panin ah President Nu Zin ahih ciangin ah kei hong ding hing. Hih banga ngaihsut hoih tawh na hun tomno kal uh a zangsiam, a gelsiam khangno makaite a kipan a kah dingah hun pia hong pai khangnote mahmah zong thupi hong sa ung, ko nute in thupi hong sa ung. Tua ahih ciangin ah tua na kah sung un ah ci-in ah phattuamna nengno khat ko zong hih bang vai kihawm, hoih kisepna ah ko nupite zong ka pha loh khak ding uh lau lua ka hih man un ah, ko zong pau in sak un ci-in ah, letsong themno khat tu kikal sungah na zat ding uh ci-in ah letsong themno khat hong vaihawm ung in ah tua hong sansak leu cin cih, khangno lam pan khat in sansak leu cin cih tua hong sam hing. Upmawh lopi a Chairman nun, YF President zong thu gen ding cih ciangah ken a nawngsa nangawn a sem ngam lo a, amah a seh hen kei seh kik a ciangah, thu gen siam lo lo tawh, masa pen in ah hih dan a Cimnuai thusinna mate bangmah nawngkaina om lo a hoihtak i sin theih nading a lamlak Pasian min phat masa hang. Tua ciang a nihna ah, Dotpite khempeuh hi ta leh, EC lam pan hi ta leh, WF lam pan hi ta leh, hih tuni a thusinna hong pai mimal kim, khangno kim khempeuh masa pen a lungdam lua cih gen nuam masa ing. Tua ciang hih dana thusinna ka neih zawh nading uh a pen January kha pek a kipan a pen bangci ding ia, i khuahun hoih lo tawh ko zong plan tampi suai ngam lo in October kha pen bel hanciam limlim ni cihna tawh January kha kipan a contact book cih dan khawng, tua ciang a Kawl khu cih dan khawng na zuak ung in, tua pen hih October tu tadin cu sung khawng a tawmkhat khuahun hong kihong zaw deuh le pen bel heavy zaw deuh a hanciam ni cihna pen om mah napi in, a chin hi pen hong hoih tuan lo ei ciang a, tua le kum lang bei sawmsawm ta ciang a khangno i te i thusinna cih dan lah nei zo lo ka ciang vua tua pen tuni a bangci ding ia, hong semkhia hi hong ci ning in, nung deuh a zong pen bel ENM tawh tua dan a hih ding cih mah bel ko zong hoih sa lo hi lo napi in hoih semsem mah in, mailam maikha sung khawng zong a zong maw, zumkhak om ei ciang a tua dan khawng ciang a lem zaw deuh tam. Hih pen kum khat plan hin, tawmkhat ko mau i kong san zawh lo bel hi lo in, plan om sai ciang a tua pen maisak un cih leh, tuni le zing ciang vai khempeuh thungetna mah tawh hong panpih un cih gen nuam ing, lungdam. Lungdamna tampi tak nei ung. President pa i lungdam kohnate zong kicing khin ta hi manin ah, tua lo kei kong behlap ding khat a mate, hih khangnote tinan nei ding ka cih uh ciangin ah siate, ei sungah om siate kong seh uh ciangin ah Sia Manu a kipan sia kong sehte a kuamah peuh in bangmah nialna om lo a mate, nong sansak manin ah lungdamna tampi tak nei ung cih tua khat behlap nuam ing. Tua le hih ko tindan neih ding ka cih ciangin ah, neihsa tawh hi leh hong panpih WF te tungah hi ta leh, tua khit ciangin ah Nu Hau Khan Cing ten 20,000 tawh hi ta leh, Pa Hau Khan Sai ten 20,000 tawh hi ta leh mate, tua le Nu Cin Khan Pum in 20,000 le, khangno tu laitak khangno EC sung pan om lo mate, Tang Khai Biak Lian in tindan na neih uh sung a kisam bangbang na zat ding ci-in ah 50,000 tawh thapiakna teng nei uh hi man amau tungah zong lungdamna tampi tak nei ung. Supervisor-te uh i biak Pasian dipsak kik ngiat ta hen. Tua le thuzaksak pak ding pen tuni nitak, tuni i hun dingte themkhat zasak ning. Nai 10 pan 11 in ah Sia Manu in zomsuak ding in ah, 11 pan 12 pen Reverend Ngo Za Khup in phatna le biakpiakna tawh kisai mate, tua aman tindan piakna neihsak ding hi. Tua le 12 pan nai 1 kikal pen sun an nek hun hi ding in ah, sun an pen hi tangah kivaihawm hi. Kuamah ciah lo na mate, hi tangah vekpi a ne suak in ah, tua khit ciang nai 1 pan nai 2 kikal pen Dr. Thang Sian Don in cidamna thu tawh kisai mate, tua hong neihsak ding in ah, tua le hun tawpna nai 2 pan nai 3 pen Pastor Cing Khua Ciang in khangno le omdan khuadan cih tawh aman tindan piakna hong neihsak ding hi. In ah kuamah ciah lo in ah tindan hun sungte ah zong hong kihelpih tek un. Tua le tuni le zing ciang bek hi lo mate, thai ciang fellowship neih nadingte ah zong mimal kim nong kihel kim tek nading uh hi tang pan zong hong zawn kik hi ung. In ah kong zaksak Tua le khat ah, zing ciang mate nai 3 tindan man khit ciang khakna mate, khakna zong kinei suak ding hi man ah, pheisa tattat hawm nawn lo na mate, hi tang pan hong sam pah hi ung ci tua zong khat hong zasak bei hi ung. In ah ka mangngilh om le hong nungzaksak kik ning na, tua teng hi phot in teh, lungdam. CCYF te makaihna hun gelsiamna tawh Cimnuai biakinnpi sungah zumkhak, sangkhak hun manpha pena a zang thei dingin ah Topan a gelna sungah khangnote hong tonpih hi ci-in ah mu hang. Tua Topa gelna sungah eiteng hong hamphat, hong kaikhawm, hong hehpih mi khempeuh pen hun i neih kibang kim ciat hi napi-in i zat dan a kibang lo sung panin ah a manpha pen Pasian thu le la sungah i zat theih pen eiteng mi hampha taktak, Pasian teeltuam taktak hi hang cih hih lai panin ah hong pulak ing. Cimnuai tate sungah mi in ah, a mi in ci leng 800 nuai kipha lo ding hi. A inn in inn 300 bang a kipha ta hi. Ahi zongin ah ei teng Pasian in hong tuam it mi deidan lo, kuamah maitang tuam khen lo i cihcih hangin ah, hih bangin ah hamphatna sungah i kihelte pen Pasian hehpihna a val a kana hong deidan ai tam cih nophuai maw? Hampha kisa mahmah ing cih a masa in ah hong pulak ing. A gel a hawm, a gim a tawl, khangno YF te khempeuh ahi zongin ah, bangzah takin ah thuhoih thupha na gel uh hangin ah, awlmawh lo, thusim lo, phamawhsa lo, amau tengin na hih lel leh ai ve, kei man keng, ken vai nei ing ci-in ah, kidaithah leng a ngah hi napi in ah, tua bang lungsim nei lo in ah, kei ka kihel kei leh, kei ka pai kei leh, ken ka hanciam kei leh cih tentan, siaten a gen theih mah bangin ah, Topa ading le pawlpi adingin ka ni tha beek mate, ka hun beek. Va tu in ah cih khat vei biakinn sungah sia crusade kibawl in ah, tendan kipia ziahziah in, tua thusinna siam mahmah in a khuabup vua kah kei in, ahi hang a khua vua lo hau, lo kho hahkat mahmah khat a gen uh ciang hih Khalkha khuabe lam hih tua kei in ah, lenggui, lenggah lo khawng nei kei in ah, a nasep ding pen zingsa thawh a kipan nitak nitum dong a bei ngei lo, gan khawi lo kho, nasep zong a hanciam mahmah, a cidam mahmah putek khat pen a bengngong e. A bengngong in tua pen nisim a tua thusinna crusade, a khua ah a biakinn ah thusinna hun sung khempeuh pai den kei, va tu den kei. Ciangah a siapan zong, nang pen hun la man, tua ciang a kipatna la lap, a tawp dong la tu, limtakin ah tu tung, i thusinna tungtawnin tha ngah nite maw, hoih na sa hiam, na phattuampih hiam, ci-in ah, nohset in ah a va dot tak ciangin ah, sia aw, kei pen kong pai hangin ah khua za lo hing, no bang gen a bang la sa cih pen ken khat zong za lo hing. Ahi hangin ah pawlpi in hih banga vaihawm a, Pasian min tawh hih banga thu nong vaihawm uh tak ciangin ah, kei kihel theihna, ka ni tha beek, ka hun beek, ka damna beek ci-a kei hong pai hing. Bangmah bangmah ka zak om lo hi ci-in ah gen hi ci-in ah, tua zong ken thangah huaisa lua e maw. In ah, ei pen bengngong hi lo, mittaw hi lo, khelbai hi lo, a kigen bangbang za thei, pom thei, nuntakpih thei, zangpah thei, a hoih lote zong nawl khin thei, a hoihte zong metbawl to thei lai i hih manin ah, i hun manpha pen Topan hong zang siamsak ahih manin ah zong angtang mahmah ing cih a masa in ah hong pulak ing. In i hun khempeuh apna ahi zong, sun tawntung ahi zong, zing ciang dong hih thusinna ni nih sung, ni khat fellowship na ni thum sung, khangnote hun gelna khempeuh ah a gel ei tawh kibang, a kihel ei tawh kibang ahih hangin ah, a makai taktak Kha Siangtho Pasian thunei pen, eite hong hopih pen, eite lakah na hong sem pen Kha Siangtho hong hih nading i vekpi in ah ki-apna, thungetna neikhawm dingin ah hong zawn ing. Bang hangin ah kei kian hong nei lo ka hiam cih leh, hih lam pana thugenna pen zong thutuam hi. In ei lam pan mate, hih mipi lam pan ci mai ni, in ah a mai lam pana thungaihna pen bel thupi zaw kan hi. Hih lam pan a gente zong a makaite bangzah taka siam lo, kicing lo ta se mah leh, ei hong tukna ah a khang a pung thei mate, a hoih thei, a hoih suahsak theite i hih manin le ei kikal ah zong kha nin in na hong sem nuam mahmah. Jesu nangawn a ze-et ngam dawimangpa a kipan ngam ahih manin, ei ciangciang bel hong nak ze-et, hong nopneh mahmah, hong maingap mahmah lel ding ahih manin ah, tuni-in ah ei mahmah zong ki-ap ni. I lusuk suak, tua cianga thu dangdang i tulen lan napi hangin mate, i lungsim pen hua lam tung zel, hia lam tung zel, i inn tung zel, i zum tung zel, hua gamdang khawng bang va tung cih khawng maw, om thei ahih manin ah i lungsimte vak thap lo-in ah, hih Pasian thu le la sung mah ah, i lungsim za a za i hamphatpih theih nading, dawimangpa lamkianga a tu khaici banga hong guksak a, suang tunga a kia khaici a po zo lo banga bangzah takin ah thuhoih thumanpha i siaten hong gen ta leh ei tungah bangmah po zo lo mate, talkhe mang lel, kang deu mang lel, lingin dep mang lel a om loh nading, Topa aw, tuni tu tungin ah thupha hong pia in, ci-in ah ei le ei zong ki-ap in ah thu ngen ni ci. Topa min tawh hong zawn nuam ing. I vekpi in dingto in ah khangnote in la hong sakpih masak le lai le zong ut lailai hang. Dena githang tum bang ka muh thak hi ei. Na thu gingin kei tanga si Pasian hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. A thu zaza nuam ing, a thu zaza nuam ing, kei tanga si Pa hong itna a cingzaw in Jesu thu ken sinsin nuam ing, a deihna khentel thei nuam ing. Pasian Kha Siangtho ka siapan Khrih zia le tong hong lak khin ta. A thu zaza nuam ing, a thu zaza nuam ing, kei tanga si Pa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. Jesu kammal zaza nuam ing, Topa tawh holim den nuam ing. A aw ngai ning vai khempeuh ah, a genteng ka pomkim nuam ta. A thu zaza nuam ing, a thu zaza nuam ing, kei tanga si Pa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. Van tokhom ah a tutna thu, van hauhna teng a neihna thu, a gamzai nang le hong pai nang, za nuam ing kumpi a suah nang. A thu zaza nuam ing, a thu zaza nuam ing, kei tanga si Pa hong itna a cingzaw in ka thei nuam ta. I vekpi in ah thungetna, hunapna, Pasian huhna, panpihna i vekpi in ah sam in ah lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa aw, lungdam ung ei. Tuni-in CCYF te Topa ngaihsutna nang na hong sem in. Aw Topa aw, hih bang zumkhak sangkhakte aw hong mot beisak loin Topa ni nih ni thum sung na thu na la tawh Topa nangmah, aw Topa ka Pasian aw, sungah nopsakna thalak kik theih nading hunpha hun nuamte hong zangsak a, aw hong siam Topa na hih man na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Aw hih khempeuh in Topa aw, ko lam pan kiginna, kithawikholhna, ko lam pan lunggulhna, ko lam pan geel theihna, ngaihsut theihna, lamet theihnate sang a dim a let a kicingzaw in Topa, nangmah in kote lakah hong kiphuang inla, kote lakah na hong sem in, nangmah kong sam uh hi. Nangmah Topa, halleluiah, Topa huhna ka lamen uh hi. Nangma thuphate kong dawh ngiat uh hi. Kote khat zong guak suaksak ken, lei hoih penna a kia khaici bangin tu sungah hong kigen ding thu le la khempeuh le hong kipattah, hong kimakaih, hong kihawmsawn ding, a kipulak ding thu khempeuh huih lakah hong mangthangsak loin ka nuntakna uah a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin a pung a khang ngiat dingin Topan thupha tawh nong phungvuh nading nangma khut sungah thai nong ki-ap ung. Huhpa Kha Siangtho kong sam uh hi. Tunin Topa piakkhiatna tawh hi taleh, thungetna tawh hi taleh, gim le tawl, khua-ul khuasa tawh, sep le bawl tawh ahi zongin mapang na tate khempeuh zong thupha hong pia in, ni tha mahmah, cidamna mahmah, hun mahmah lawpna tawh hong pai a, hun lapa hong paite ahi zongin, hong pai lai dingte ahi zongin, hong pai nai lote dongin hong pai zawh nadingin nang thupha hong pia inla, hih hun sungah nangma zia bangin hong makai a, mihingte ngaihsutna geelna khempeuh tuisuak mang zaw henla, nangma ngaihsutna nong deihsakna a lian mahmah lungdamna thu tawh hong veh hong van, hong hingsak kik, tui hong buak kik inla, nang a dingin hong khangliansak in. Jesu Khazih min tawh lungdam ko-in ki-apin Huhpa Kha Siangtho samin thu ngen khawm ung Topa le ka Pasian aw. Amen. Vekpi in tu kik ni leh. Laibu a pua lo na om uh leh, hiah a ngah loten lianpite kiangah na ngetsak le uh cin. Tua leh lungdam ko ding mangngilh khat ah, laibu le bawlpuan kisam teng pia Siamah Niang Sian Nem, Siamah Ne Nem tungah zong lungdamna tampi tak om ci. A hat sese dia, a manlang thei mahmah le hlang mate. Luka, i kipat nading Luka Lai Siangtho, Lungdamna Luka Lai Siangtho, a lian 19, a neu 10 maw. I zak tawntung, i zak tawntung, i sim tawntung, i lot ngah ngahsa maw. Tua ken hong sim ning in denteh, tua khit ciang 19 a neu 1 pan maw, 10 ciang i vekpi in a sim khawm ni ei. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin Mihing Tapa a hong pai ahi hi, a ci hi. Tua pen a neu 10na. Tua thu pen a genna pen Zekhe i cih maw, ei pau a Zekhe, Zacchaeus, Zacchaeus. Lungdamna Luka lian 19, a neu 1 pan i sim khawm deh leh khat, nih, thum. Jericho khua ah Jesu lut a, a pai. Siahdong ukpa khat na om a, ama mihau khat ahi hi. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntom khat ahih manin mihon khat a mu zo kei hi. Tua ahih manin amah na tai-a Jesu a muh theih nadingin a tot nading lampi gei-ah theiba kung tungah a na kah hi. Jesu tua mun a tun ciangin khuadak to-in ama kiangah, Zekhe aw, hong langin hong kumsuk in, na inn-ah tuzan kong tam ding hi, a ci hi. Tua ahih manin Zekhe zong hong kum mengmeng a, lungdam mahmah in inn-ah Jesu a tungsak hi. Hih thu a thei mi khempeuh dingin Topa kiangah, Topa aw, ka neihsa a kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin na ka laksak leh a zah li-in ka loh ding hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, Tu-in hotkhiatna a ngah hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong ahi lai hi. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le hon dingin. Amen. Jesu pen a mangthangte a zong ding le mimawhte a zong ding, mimawh mikhialte, migina lote hong it, hong zong ding le hong gum ding, hong honkhia dinga hong pai hi lo hileh eiteng hih tengah i tut theih nading thu om lo hi. Jesu i cih pen a liat dan, a thupit dan, Pasian i hih theihna pen, ei pen a thei lo kuamah om nawn lo e. Tuni-a tendan hong pai teng zong a thumang teng mah, a za mun teng mah, a zaza ngei teng mah, a piangthaksa khin teng mah zong hi dingin ah, hi mai uh teh maw. In tuate in za leh tuate zong hong pai leh hong ngai leh uh i cih i deihsak tata bang pai lo zaw maw, hong tu lo zaw, hong kihel lo zaw in ah, ei a ngaingai a zaza teng mah in ah, tuni in ah zong Pasian thu mah ngai kik thei in, a duhte mah cih ciang a cidamte man a kiduhduh hi mai maw. Cidamte in pen a mai a kisuak bangbang ne la phetto kilui leh kei ka duhte ci. Moh le niangtui hi le hihte lim ka sakte ci. A cianga vaimim cim hi le hihte i ve lim ka sak ci veve maw. I mai-a suak khempeuh pen lim i sak vive, i duh vive, i nek ngap loh zong om lo, i duh loh zong, ei tawh kilem lo zong om lo e maw. A kilui khempeuh i tuah bangbang ne thei ih cianga koikoi pai ta leng zong i gilkial lo e. Inn ah om leng zong i gilkial lo, mehlim nei kei leng zong i gilkial lo. Khualzin leng zong, mi kiangah pai leng zong, mi inn ah pen ei inn dan hi lo in ah, khat duh kei leng, tua bawl ni ngei, aktui kang pak ni ngei, om bangbang aktui kan tawh cih dan zong om thei lo ahih cianga, mi inn ah pai in ah i duh bang a teng hi leng i gil a kial hi ziau e maw. Mi inn ah ken hih dante ne thei keng la ci ngam lo ih cianga i gilvah nawn lo. I lungleng, i gilvah kei le i lungleng, i cina a dang tampi tak tawh hong kizom e maw. In ah tuni in ah kha lamah zong Pasian tawh kizomte, Pasian sungah a nungtate, Pasian itna a telsate mah zong pen Pasian thu ngaingai nuam, a kigen zahzah tumtum mai e maw. Lim sasa mai, zaknop sasa mai. A zaksa mah uh, a theihsa mah uh, a telsa mah uh, a sansa mah uh, a lot ngahsa mah uh hi napi in kigen le pen ngai zo veve, ne zo veve cih pen kha lamah a cidamte tua dan dinmun ah a ding. A ngai nuam lo, a za nuam lo, a kikhawm nuam lo, thunget a ut lo, piakkhiat a ut lo, biakinn pai a ut lo, lasin i zot zawh lohte, tuate pen a dam lo na hi zaw maw. Kha lamah amau dam lo ahih ciah bangmah hih ding ngap lo, duh keng kei, tuate nuamsa keng kei, tuate lawp keng, ka talent hi kei, ka kivaknam hi kei ci-in nawl khinkhin ahih ciah a nek ding om lo, ama sep ding om thei lo e maw. In ah tuni ei teng pen mi hampha mahmah, kha lamah suaktasa, a cidamsa, a nungtasa i hihna zong hong tel ka hih manin ah lungdam mahmah ing cih zong a masa in ah hong pulak ing. Den a i dotpi Pa Zam in ah, Pa Zam bek hi lo hiah president zong maw, tua ciang thugen khempeuh in, khangno president a kipan a vekpi vua tom thei mahmah nong gen leklek te uh ka ngaihsut tak ciang ah, ka zak tak ciang ah bang phawk ka hiam cih leh England, US te president maw, in ah never give up a cih, never give up, never give up ci-in ah thum vei a cih pen kumpi a neu lai-ah amah pen pilna zong nei lo, mite simmawh, a siate nangawnin nang peuhmah khuasuak kei ni teh ci-a a sang pan nangawn ah a hawlkhiat maw, sang naupang ding nangawn ah a deih lo hi in ah, tua pen amah tua hun laitakin na lungkia in ah, na khasia in ah, a bau ah maw, a nuntakna pen na letsawh hi zenzen le pen hih dinmun tung lo ding. Ahih hang amah min bangzah taka neu muh, min bangzah taka simmawh, a khuak zong hoih lo, a pilna in zong cin lo, a cidamna in zong cin lo, mi ban lo ke hi napi in ah sawh vet lo maw, lungkia vet lo, ta vet lo, khawl vet lo in ah pai teitei, hanciam teitei, a ngimna khahsuah lo, Pasian zong um, tua banga a kalsuan tak ciang ah president minthang mahmah maw, gam makai khat hong suahna zong i vekpi ah i zakzaksa hi. Tua cianga a sang pan banga nang kimanna nei lo pa, mihai pa, taikhia, hong sang kah nawn kei o ci-a a hawlkhia, a kihawlkhiatna sangah pen Golden Jubilee ci maw, Diamond Jubilee ci maw, tua cianga amah tua laitaka a gam kumpi ahih cianga amah mengkhun pia dinga kumpipa na sang kahna ci-in ah amau zahtak taka, pibawl taka, tutna khawng hih sakin kumpipa kha nang kah ding ahih ciang ci-in nasia taka hih in ah, tua tengah aman pen never give up ci-in ah thum vei ci-in tua bek gen ziau. Tua cianga kumpi mengkhun thugen lakah a tom pen le a thih yauh pen maw, a khauh pai pen le a kiciamteh pen, a kipakta pen, a kinuntakpih pen, thu tampi a huam pen a, a minthang maw. Hih kammalte zong phawk kik ing. Tua ahih manin ah tuni in ah tom ta le sau ta le hong kigen khempeuh pen ei a dingin ah a manpha pen, a thuk pen, a limci pen ah i zak theih ding zong Topa min tawh kihanthawn nuam hang. Tua leh hih US gamah i naingan cha i wunji a sem ngei maw, 1867 kum khawng pawl hih tuakin ah William Seward a kici, no kei sang zong thei zaw nu cin, kei bang tun en a kong gen hi inah, den teng dong kik leu te mangngilh leuleu ding e maw. Inah hih William Seward inah wunji, naingan cha i wunji a sep laitaka tua amau i Alaska State i cih US ah Alaska State pen amau state 53 ahi a, US a om 50 val maw ci ni. Inah tua a om sung pan a state a pyine a gol penpen Alaska pyine hi ci. Tua pen tu laitaka pen minthang mahmah, hiang tua laitak 1867 kuma pen tua mun pen, tua gam maw, tua mual, tua gammang tulak, tua mual kolh pen ci ni. Inah Russia maw, tua Russia te i neihsa hi ci, tua leitang pen. Russia te na zuak uh. Hih mun teng, hih gam, hih leitang teng ong lei un ci. Tua laitak pen amau gam sungah ei mah banga gal kidona tawh buai mahmah, pidwin sit pen nasia mahmah kido kikapna piahtana hi den kei in, vanman khang haksa, nuntak haksa mahmah, kigenthei mahmah. Tua kawmkal ah hih William Seward inah hih Russia ten hih 7.2 dollar maw, million dollar tawh lei dinga ong kanlan tak cianga, hih pan i lah lua lei ding bekbek ut kei e maw, deih kei, gen tantan kei. A hiang a dangten mihaipa, hih bang bang hih leitang i lei hang banga mang peuhmah ding, banga zang peuhmah ding, bang kimanna om ding, bang phattuamna om ding hi. En ve vua, hih Alaska, hih mual na lei sawmna teng vuk bekbek dim hi lo maw, maw, pak zihziah, tua vuk laka singkung la hing zo lo, bangmah la kizang thei peuhmah lo hi. Ba a teng nuam zong kuamah om kente, ei gama ding bangmah phattuamna paupau kawh cina kikan kuat ziahziah, sandah kipiah ziahziah, a hiang aman pen lei ding bekbek a hanthawn inah, tua cianga leipih hi ci. Leipih a hiang tu lam ciang pen Pasian in thupha pia inah US gama dinga gam nuam pen ong suak. Ni zong sa tektekin tua vuk khal teng zong tui mang ta e maw. Tui mang tan tua mun pen tun American ten a galkapte vuah, hih galvaite a zong mate, bangci dia, vaitam a hawmna penpen uh a phualpi ong suak hi ci. Tua ciang tua tenga pen Russia te khut sung pana a leina uh leitang sunga pen kham maw, Sweden kham piang ahih maninah tua khamte pen tun bangcia manpha mahmah inah amau American te i maitang ci ding maw, hauhna source pi khat maw, amaute i khantohna lungdamna pi khat a ong piang. Tua mah banginah tu laitak i nuntakna a manpha mahmah gupna thu, lungdamna thu pen i pawlpi pan zong ong kivaihawm, ENM pan ci zel, siaten ci a tuamtuam inah ong ngai un ci zel, ong za un ci zel, tua cih ni ci zel, pawlkhat in thupi sa lo, tua bang peuh i zakzak, tua bang peuh i gengen, tua bang peuh cimtak ta liang hang ei ci-in awlmawh lo, thusim lo, neu muh neu sek. Ahi zonginah tu laitaka i thusim loh, i nawlkhin thu le la, Pasian i thugil lagilte pen a sungah a kiselsim Pasian thu pen, vantung gam thu ci ni ei, vantung gam thu pen. En tun piangthak, piangthak cinah, a hiang Lai Siangtho sungah piangthak cih kammal pen mun thum khawng bek a om ahi ve. In, hih i lungdamna thute banginah, hih pianthak tua ei tel pianthak mate, i thu tawh kisai a gen ciang aman vantung gam thu, vantung ki-ukna thu, Pasian ukna, Pasian gam cih dana aman tua dan hih i Lai Siangtho sim leu cin pianthak cih pen mun tam a mu khol lo ding. Nikodem, Nikodem maw, ei pau a Nikodem, Nicodemus. Johan a lian 3 sungah bang ci lehang, amah bang tawh Jesu a kihohna pen na pianthak ding, na suahkik ding hi mate, tua kammal bel Jesu in zang e maw. Bang hangin ah tua Jesu in ah tua a zatna zong pen Jesu in leitung a vak lai-a mual tungah thuhilhna ci zel, Sermon on the Mount ci veng maw. Sermon on the Mount pen bang tengah le Bill Gates in zong ngah i cihcih teng e. Bill Gates i cih kua le? Ka hopihte uh hi kei ci ve. Bill Gates i cih pen mihau a minthang maw? Mihau a minthang maw? Bill Gates, Bill Gates nangawn in lot ngah ci a minthang. Cianga hih India te lutlah yi phah khin maw? Amau suahtakna Gandhi maw? Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi. Gandhi nangawn in ah tapidaw hi lo napi in ah hih thu teng pen aman thupi sa mahmah, hih sim den ci, lot ngah ci e maw? In en la thei lo. Ei a tapidaw ten thei lo. Midang ten na lot ngah kei, na nuntakpih kei, thupi na sa lo kei maw? In tua pen Sermon on the Mount, mualtung thuhilhna i cih pen Mate a lian 5 bup, 6 bup, 7 bup maw? 5, 6, 7 tua teng pen mualtung thuhilhna ci. Jesu in mualtung ah thuhilh a, a gen teng pen mualtung thuhilhna ci in ah leitungah a minthang. I Lai Siangtho sung pan zong hih Manglaite bang a ci lehang i underline a san tawh bang a kigit tangtang e maw? Jesu thugente pen a san tawh kigitnate hih mualtung thuhilhna khempeuh bang a kigit hi in ah, mualtung ah zong thuhilh Jesu in maw, mualtung ah thuhilhte zong manpha mahmah, zanglei ah zong thuhilh, tua ciang lam a pai kawm ah zong thuhilh, khuakhat le khuakhat a khualzin kawm ah zong thuhilh, a lum a, a tawlngak cih bang om lo mate Jesu pen. Thuhilh a, a pai kawikawi, a paina khempeuh zong pulpit a suaksak pahpah. Thuhilhna, kikhopna, Pasian vangliatna, kilatna a suaksak pahpah. Jesu hi in ah, Jesu in ah, a thuhilhna hih banga synagogue cih khawng, tua ciang Jerusalem biakinn khawng pan zong a thuhilhna om kawikawi e maw. In tuate ah zong hih suakkik piangthak cih khawng zang khol lo e. In ahi hang hih Nikodem tawh a kihona cianga pen, aman na suahkik ding maw, na pianthak kul ding hi ci a gen e maw. In ka cih ciang kammal a kibang mang e, i deihna pen bel a kibang mang hi in ah, ahi hang Lai Siangtho siamte na gen cianga Jesu in ah hih piangthak cih kammal pen bel ei Lusei gam pan a hong pai suksuk cih dan maw. Hi in ah, ahi hang i pianthak cih tawh, suahthak cih tawh, Pasian gam mi, Pasian tawh a kizopna, i sungah Khazih nuntakna cihte a veka a kibang maw. A kibang ahih lam banga le a thaka i phawk ding, a thaka i tel ding maw, i tel loh khak ding ci a hong gen hi ngei. In ah, pianthak cih pen en banga le zat zang ci ding maw, zat tuala nei i cia thupi sak lua in ah e, tua kammal om kei leh, ei pen vantung gam a tung lo ding khawng zong kisa thei i cianga. Jesu in pen Nikodem tawh kihona tua a genna zong hih personal maw, hih counseling suak ve. Mimal tawh a genna khawngah a zat ci mai ni maw. A thupi masa hi lo a kammal. A taktak a thupi pen Jesu tawh i kizom ding. I sungah Jesu i nei hiam? Ei zong Jesu sungah i om hiam cih pen a thupi hi cih tua zong a kigen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah Jesu i neih kei khak zenzen ahih leh i nuntakna pen bangzah taka khamuanga lungmuanga i om hang pen i mailam ding pen a zing hong suak maw. A hiang leitungah haksatna ahi zong, gentheihna ahi zong, mite nawlkhinna ahi zong in ah lungkhamna, buaina, i deih tangtut lohna tampi tak zong om kha mah ding. Hi napi in Jesu i neih nak leh i mailam, i nawngbo ah ci ni, Kawlpau ah hi leh i tawntung pen bel a tang, i tawntung nuntakna pen a kician maw, a khamuanhuai ahihna zong tuni-in ah a masa-in ah Jesu i san ding pen i san kei khak zenzen leh, i neih kei khak zenzen leh vantung gam mi i hi hiam, Pasian gam mi i hi hiam cih kammal maw, na piangthak hiam cih bek kiza dah pian ci ni. Kei khawng tua bang khawng nong dot ngam ci-in ah kiheh nuam pian e maw. In nang zong bang kisa na hia ci kitum nuam phial ta ih cianga, in vantung gam mi i hi hiam, Pasian ukna nuai-ah, Pasian ukna sungah a om mi ka hi hiam cih pen tuni-in ah ei le ei i kiciat ding thupi ahih lam zong Topa min tawh kigen nuam hang. Nai lang nei lai maw. In ah bang teng gen le. In ah Pasian gam mi hihna tawh kisai in ah tuni-in ah gam mi hihna pen thupi a ve. Thong zong om e maw. Tun thong pen lauhuai na sa uh hia? Thong na kihta uh na, na lau uh na? Thong pen kuate a dinga kibawl a le? Mawhneite a ding, mate, upadi thu phauhte a ding maw. Upadi hi thukhun, thukhun pan lampialte a ding ahi ve. Ahi hang tua pan a pial loh eite a ding a lauhuaina. A kiang khawng paipai, ko bang paipai lel ve ung e maw. Pai in thu khawng va ngen in ah, palikte khawng va ciamnuih gawp e maw. In ah, a sunga omte tawh kihosak ding ut luai cia va mai et gawp in ah, an khawng va puak in ah ci. In thong a om zenzen hang, ei tua mawhna nei kei peuh leng tua thong in ei hong uk lo e maw. Tua thong pen ei a ding a lauhuai hi lo. Tua mah bangin ah tuni-in ah Jesu in mawhneite a zong ding, a honkhia ding, a tankhia dinga kei hong pai hing ci-in ah Jesu in hong tangkona, hong genkhiatna denin i sim mah bangin ah Zekhe pen i vekpi a i theihtheih dena i cih mah a i lawt ngahsa i neu tunga kipan, Sunday school a kipan, lim bangah drama khawnga bang lak mate i theihtheihsa hi. In hih siah dong cih pen Zekhe pen a thuneu hi lo e, amah zong a za neu, a kumpi nasem, a lo api mawkmawk, a nihsa mawkmawk le a LD, a UD ciang zong hih tua khol lo mate. Khayai pyine mu tawon khan ciang za lian mahmah khat hih tuak ahi ve. A hiang a maithanna pen thuei oh, ciammayi cih dan mate, pinyayi cih dan hi loin a khun hi in ah, tua a khun tawh kisai-a pen bel Judah mite in na a sakte tau le a huat mahmah uh pen bel hih tua a sumdonte uh pen Rome, Rome kumpi tunga piak ding ahi ve. In hih Jericho khua pen bel a khangto mahmah maw, hih bangci dia, sipuai zong, gam thupi, gam thupi le gam thupi kikawmna lampi dung tunga a om Jericho khua ahih manin ah mi a sungtum a pusuak mi nawknawkna maw, Khalkha bang khuapi pyine state ahih cianga i passport bawl dingte zong pai loh phamawh hi tengah mate. Cih dan. Tua cianga nasep hih ding le zong hih tengah hong pai in ah hong kinawknawk e. Khuapi ahih thaman a kinawk, ut ta leng ut ta kei leng, pai nuam ta leng pai nuam ta kei leng, i pai loh phamawh a i nawk a, mi tam bangbang zuak leng pawlkhat in sipuai a semte bang tun hun hoih lai bang ci lehang bangbang i zuak zong a kinungta, mi tam ahih cianga kilei khat teng lei le zong ei pen a kimet hi a cih zah khat vua. Tun singtang vakte zong pai, nasemte zong hih sum le pai, sipuai a hawi khatte zong hih tengah hong pai in ah amau khuamute pen hauhna neih mah banga hih Jericho khua zong pen khua thupi le mi lutna, pusuahna, mi nawkna ahih manin ah khua thupi mahmah hi in ah. Tua a dong siah maw, ei pau a siah mangmu ci maw. Tuate pen dong in ah aman, amah pen za lian mahmah ahih cianga ama kudai zong dong khol lo hih tuak lai maw, tabeh. a za nuai-ate dongsak in ah, tua a don sumte uh pen aman a nitak ciangah a zum sungah tu hithiat in ah, a cil tawh khut tawh sumsim hi lel lo dia, amau lam lai-a bel zong cil zong kinuh khol ken cin maw, a tang khawng zong hi mah in cin. Tua teng pen aman kumpi ah hi zah, tua dan a, a dongte nisa lakah, guahzu lakah mi tottot bak tua zahzah ci-a, a mi heh teng, mi muhdah teng, mi suang tawh den nop phial a mi huat teng pen aman tawmcik khat khawng pian aman a ip sungah, a ang ip lamah tun kei a nitak sima a inn ah a ciahpih den ahi ve. Tua pen Judah mite nak khuat lua kisa, sih muhdah maw, tangtel sih tan a bang uh ahi ve. Amah sang a muhdah a kihzawk le a huatzawk bangah om lo maw. Ka kam sungah om lecin gawiza nuam a cihte pawl ahi ve maw. Huat cihtak a huat, mawh nei lakah mawh nei pen, damiah, mi gilo, mi that zah a a ngaihsut uh. Tua Zekhe in Jesu hong lunggulh. A taktak a pen tua khuapihte peuhmah in Zekhe peuhmah thu a sim lo. Mi a a sim lo. A inn veng dinga deih lo, kikholhpih dinga deih lo, lawm dinga deih lo, an nekpih dinga deih lo, lampi a kimu le zong a mu lo, a kinei uh, a huat cihtak a huat, hell khuk sung tung ding, dawi banga maw, sikha banga a ciapteh uh, mawh nei a kih mahmah uh hih siahdongpa, mimawhpa ci-a a ciapteh uh hi in ah, amau muhna a bel longguah hoihna peuhmah tawh, vantung Pasian cih peuhmah amah tawh a kisai dinga a tuat loh uh a, a seh, a puaseh lian uh hi napi in ah, tua zah a mawh nei kihhuaipa pen in ah Jesu i thupitna, Jesu i nasepna, Jesu itna, miphakte khawng damsak, misite khawng thosak, mi lawn nop loh teng miphakte lawng in ah damsak cih khawng, cinate lawng in ah, ei zong cina khawng banga le sikhan khawng i pai ciang siavuanten hong muh phet a hong thei lua e maw, i mit hah dana zong thei, a cisa, a cisa in cei cih khawng zong amau i mit san le ua khawng tawh zong hong thei lele maw, i mit hah dan khawng tawh zong, i cipuak khawng tawh zong amau hong thei in ah, zatui hong pia ziak te hi siavuanpa bel nak muhdah taktak in limtaka zong hong en lo ci, heh cihtaka kiheh a hiang hong piak zatui ne leng a kidam le lai ve. Amau a sinat hong theih luat hi napi in ah, a siavuanten hong lawng tektek ding in ah, i tal khawng lawng ding in ah, hua bang ahi a, a awm ngaihna khawng mah tawh hong ngai ding hi kawikawi, hong bang a le hong lawng kawikawi ding maw, hong mat kawikawi ding, i khutdawh khawng domsak ding, hi ci deda pian ding. A hiang thu dang ngaihsutna mel i theih loh maw. Ci dana siavuanten hong lawng le zong ei pen zatang pia ta kei le a kidam hi kei e maw. In ah Jesu siavuante nangawn hong lawn pen ei pen kidam zo ci ni. Jesu in pen hih miphakte bang peuhmah pen bel min pi 100 le pi 50 ci phial ahi a, ka ciapteh khialh kei le maw. In a kigamla ah a paisak uh ahi ve. Ciangah a muk uh a humsak hi lai maw, miphak ahih nak leh a kam uh humsak, a hu pana a leng maw. Tun Covid lai bang phawk zawzen hang e maw. Covid lai khawngah i muk tuam, kei that nih banga tuam, i khut tuam, i lu tuam, bang ahi a hua, i siavuante, khuaikhante silhte khawng bang ahi a, silh in ah, hi lutlut kei maw, kipai zong kipai thei lo, khua zong kimu thei lo lianga ki-om kei in ah, tua dana kilipkhap lua in ah, a muk uh humsak, puan hoih silhsak lo, puan kek silhsak. A pai uh ciang, kei a nin hi ngei, kei a siangtho lo hi ngei ci-in ah, bang a le, a sam khawng phiahsak maw, amau pen. Miphak hi le sam hiat khuan pia lo, kisil khuan pia lo hi mai lo dia maw, tua dana khua sungah zong omsak lo, khua pualamah a omsak. Hi napi in ah, Jesu in tua miphakte pen i lawng, miphakten zong ka Jesu in hong damsak, Jesu in hong lawng le dam ding, Jesu in thu hong pia le dam ding cih pen um lua mahmah uh ahih ciang Jesu lunggulh lua mahmah uh in ah, min a, miphak ahih lam thei a, tua mi lak a pailam theih leh suang tawh a kideng lum ding cih zong thei napi in ah, dam nuam lua i cih a Jesu kiangah pai in ah, tua Jesu in a lawn ciangah dam takpi cih khawng pen zei khen tampi za e pa Jesu nasepna teng aw tua dan a moh khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh mi 5000 bang an vak seng 12 val lai cih khawng lamdang taktak hi ci ngaihsunsun e. Aw cina dam kim khelbaite nungkulte bengngongte khawng a bil ah a khut thunsakin lawng mate Jesu in a en bel bang a le mi kikih pianpian e maw, kikih pianpian ci, ei zong a siangtho lua hi lo napi hangin khat veivei a ha nawt ngei mel lo cih khawng maw. Cianga a khut sawp ngei mel lo khawng cih khawng mate. Ahi a puan khawng a khek mengmeng lo khawng i kiang ang tut ciang zong kigen thei peuhmah kisa e maw. In a hiang Jesu pen tua dan hi lo, mi kiangah pai tua a bil sung khawng a a khut va hensak tantan in ah, a khua za pah cih khawng mate. Tua cianga mittawte bang ci leng leilakah leivui ci tawm in a khut sungah tua pen a leivui pen en i khia i sik khawng zong a kiciksai keuhkeuh maw, i khawng a ci keuhkeuh pen. Jesu in tua leivui lai in ah a cil sesuk in ah maw, a cil tawh phui ci suk tawk in ah tua a mit khawng va nuhsak cih khawng maw. Tua khawng dam cih khawng tua a neu tung a suah tung a kipan mittawte khawng damsak khelbaite khawng lampai cih khawng za. Zeikhe zong pen amah a thi cian mahmah ai ve maw, kuaman ngai lo, hopih nuam lo, min pen thu mahmah a, mi mahmah a, a sim lo aih cia Zeikhe pen a lung zong leng, a kha zong, a kha la kial, a kha la bang a le a lung hawm maw, a kha la keu, a lungsim lah bang a le lungsum bel hau e, a inn khawng zong hoih e, nek le dawn zong lim maw, a lupna khawng a inn khawng si tai lo mai, a hiang amah hawm, hawm, lungmuang thei lo, lungnuam thei lo, maitai zo lo. Tua a lungsim ah sum bangci ngah ding, koicin a tamzaw ngah thei ding cih dan bekbek, koici le tua, tua bekbek a lungsim sungah om hi. Pasian thu in luah lo, Jesu a sungah om lo, Jesu in uk lo ahih ciang amah pen le, Jesu tua banga mite a suaktasak thei, damsak thei, a lawng nuam, mi kihte, mi nawlkhinte nangawn zong a kikholhpih Jesu om ahih mawk leh ken mu nuam lua ing, mu nuam lua mahmah ing ci-in ah, tua en nuam lua in ah a va pai kei leh a bang a leh, tua Jesu mu nuam lua kisa a va delh leh ka laisai amah pen a tun tom hi ci ta lailai cia maw. In ah a liahte zong sang zong hi thei ve maw. Ahih kei leh amah zong a maizum kisuang, kuamah tua mipi a omte amah a ngai khat zong om lo cih theih ciang a kiang zong neh ngam lo, a gal khawng pan zong diangdiang zong hi kha ve maw. Tua ahih cianga mu zo lo ahih cianga papi topi, ulian manglian, pi ne mu khat maw, za lian mahmah khat pen tai teuteu in Jesu hih lam hong pai ding cih thei ahih cianga tua theithek kung tungpi ah na kahto in, na tu in, na en kei e maw. U, hua pen ahi ta maw Jesu a cih pen ci-in aman a theithek tung pan kia dekdek lianga na en in ah zong tel mel khol lo, a nungzuite tawh, mipi hawh, mihonpi tawh ahih ciang, a hiang tua za lunggulhna tak tawh, Jesu lametna tawh, itna tawh, ngaihna tawh kei hong hon zo ding hi. Ka mawhna hong maisak zo ding hi. Hih Jesu pen kei a dingin ah mi lamdang, mi thupi, honpa hi, gumpa hi, kei hong suaktasak thei ding hi ci. Lametna, lunggulhna, deihna tawh tua bangin ah Jesu a na dawn, a na muh nop, a na lunggulh tak ciangin ah ama zon, ama et bek hi lo in ah Jesu in tua dan a lunggulhte pen a omna pan thei lele maw. Zekhe kam khat zong a pau hi lo, Jesu aw, kei hong hon o zong a ci hi lo. Ka mawhna hong maisak o ci a thum zong hi vet lo maw. Jesu aw, kisuang lua ing, kei pen mi mawh mah hi ing, kei mi neihsa teng tua dan a a duhop pa hi ing, mi gilo pa hi ing, ka minamten zong hong deih lo, kei pen vantung gam nang tawh kilawm lo mah hi ing cih pen Amah kitel ahih hang kam khat mahmah zong a pulak zong hi lo napi in ah, tua theithek kung a, tu a kisuang tak a Jesu mu leng ci-in ah mu nuam lua, lunggulh lua in Jesu muh ding bek ngak a a om khikhe pen, a nuai a tun tak ciang a Jesu, Zekhe ci-in a min tawh sam lian mate. A min tawh sam in tua Zekhe pen ka laisai a nuam dan ding, a cimul tho a phalu bang bem cia pha dei ve maw. Kei min bang hang ci ka kei hong thei, ka inn vua zong hong hawh ngei la hi lo. Kei ama kiang pan ken sum dong kha maw le ci zen lo dia maw. Lau lua, bang teng hong mawhsak tam, bang teng kei tungah vai hong hawm tam mate. Ci a mawhna teng kiphawk in kisuang lua, kisa pheksa in ah, tua singkung tung pan a tolhsuk zah a kei maw, a kah lam bel haksa zazen ding napi in Jesu in a min a sap ciang lungdam lua in Jesu in na inn ah hong tam ning ci lailai maw. Jesu in na inn ah hong tam ning cih ciang a nuam dan kigen zo lo a, inn ah Jesu sam in ah Jesu tawh a ne khawm kiho khawm, a lungnuam lua, a lungnuam lua nel kei maw, Jesu tawh om khawm ahih ciang a lungkim lua, cikmah a ngah loh Jesu tawh a kiho ciang, mi in a muh sim a, nang mimawhpa, nang thuduhpa, nang sumduhpa, ka tua uh nang hang a ka supna, mi mawhsakna, mi neu muhna, nang hih teng ah om ken, nang ko kiang hong pai ken cih vive, muhdah, etsat, nawlkhin mit tawh a ki-en vive sung pan a Jesu in it a pom a, lawm bawl a, sanggam bawl a, innkuan bawl a, ngaih bawl a, a lung cikmah a a ngah ngei loh lungnopna, khamuanna, lungdamna ngah ta in ah Jesu in, bang teng hi e nang, na guk cih khawng maw. Hih na inn bang tawh na lam ahi a khawng ci peuhmah lo hi napi in ah, amah kisuang lua ta in a sum neih teng maw, hong lakkhia in Jesu mai-ah vekang lui khia in, mi in ah ka laksak peuhmah leh a zah li a loh ding. Tun ka deihsa khempeuh a lang mite a ding a, mizawngte, mi cimawhte a ding ken tun piakhia ding, hawmkhia ding ci, ama thu a phul ziahziah, ama thu a hunkhan ziahziah, ama thu a, Jesu itna in zo lua maw, Jesu deihna, Jesu tawh kikhawl, Jesu lungsim teng, Jesu hihna teng a man sang ta. Jesu a inn ah tung ta, amah tawh omkhawm ta. Jesu i thugente a lungsim ah Jesu thu in luah ta ahih manin ah, amah Jesu thu banga a nuntakna thakhat thu a hong kikhel in, ama deihna ahih leh bel tua masiah pen koici leh behlap ding, koici leh ngah ding, koici leh koici dok theih ding cih bekbek a ngaihsun dinmun pana, koici leh piakhia theih ding, koici leh phatuam ding, koici leh nungta ding, koici leh Pasian lungdam ding, Jesu in hong it ding cih bekbek a nuntakna ah hong kilumlet mate, van le lei banga. Jesu in tua zong kikhel lo, tua zong kisik lo, koi na mawhna pulak pulak cih peuhmah khat zong a kal hi vet lo napi in ah, tua bangin ah Zekhe in ah Jesu a dingin ah pianthakna maw, lungdamna, suahtakna, nuntak thakna, Pasian ukna, Jesu ukna gam mi suahna pen Zekhe in ah a na ngahna pen hih tangthu sung pan, hih Zekhe thu a kigenna sung panin ah i zakzaksa hi. Tuni in ah ei zong kua ukna sungah om i hiam? Mate, kuan hong uk hiam? Kuan hong luah hiam? I lungsimah bang bangin hong uk hiam? Bang thupi sa penpen? Mate, na thupisak penpen nangma Pasian hi ziau maw? Hong uk hi ziau, na bu hi ziau, na kumpi hi ziau. Adam le Eva pen Pasian in a uk laisiah lau la nei kei uh e, zum la nei kei, a guak tang vua Eden huanah nuamsa mahmah a om, suakta mahmah. Gilkial dangtak ci om lo, gim le tawl ci om lo, suakta lua, nuamsa lua, a vak hialhial uh, a khamuang mahmah uh ahi. Ahi hang tua Pasian thu ki-uksak a, Pasian in ne kei un a cihte ne lo a, a om uh ciang a nopsak dan uh leh a hamphat dan uh le bangci dia a suahtak dan uh pen i theihsa hi. Ahi hang mawhna a kici maw, mawhna tuate pen genin pan leng nai khat sungah zo lo dih cianga, hih nai khat sungah bangteng gen ding cih bang i lung bang leh kham zazen e maw. In tua ih cianga hih mawhna ahi Lucifer, tawm lep mai leng mate tua i zakzaksa vive ih cianginah mawhna i cih pen koi pan hong kipan hiam cih leh Lucifer pan hong kipan ahi ve maw. Lucifer i cih pen Isaiah sungah zong om, Ezekiel aina Jeremiah le tua sungah zong om maw. Isaiah hi leh 14na ah a tunga amah pen Lucifer zong hi lo ahi ve maw. Pasian a phatna le biakpiakna ah a makai dinga Pasian in vantungmi khempeuh lak pan zong a sang pen, a lian pen, a pil pen, a hoih pen, vang a piak pen, na khempeuh, mi khempeuh tungah, vantungmi khempeuh tungah zong a sang penah a kilamsang hi napi inah Pasian hong dem nop cianga kei, kei, kei mate, kei tua ci ding, kei a sangah Pasian sang, kei zong hong kiphat ding cih lungsim, kei cihna lungsim hong om inah a uk ding Pasian, ama tungah thu nei ding Pasian deih nawn loin aman thu nei nuam, aman ama thu banga gamta nuam, amah mah min pahtawi ding, phat ding cih hong utna a kipana dawi maw, Lucifer, Satan hong piang, zingsol hong piang hinah, tua paninah seh thum suah, seh khatte zolinah hih Satan le a pawlte maw, tua hong pianna zong i vekpi-a i zakzaksa hi. Inah tua masiah Adam le Eva inah Pasian a ki-uksak laisiah uh, Pasian thu banga a nuntak laisiah uh pen bangmah patauh om lo hi napi inah, tua Lucifer inah hih Pasian Eden huan cih mahmah zong pen a tunga Pasian in Lucifer pen pahtawi-a Lucifer a omsakna hi ci. Ahi hang Lucifer a hawlkhiat khit cianga tua Eden huanah Adam le Eva te a omsak na salua Lucifer in bel langpan vilvel, do vilvel, Pasian hehsak nuam, Pasian bangci dia phin nuam banah do nuam, zo nuam lua ih cianga tua a it mahmah Adam le Eva kiangah tua cin va pai leh thei ding ahih ciang gulpi bangah va kinei inah amau nisima a kikholhpih mate gul tawh amau nisima a vak khawm a ta khawm hi lel ahih cianga tua gul sungah gul a melsel ci ni ei inah tua banga Pasian ukna guksakin ama ukna thun maw? Pasian in hih zong ne un hong ci maw? Eva bang peuhmah hi, peuhmah ci ne kei un hong ci, lawng zong lawng kei un hong ci cin behlap to gawp mang lai ven maw? Tua dana a zuaupi Pasian hi ne leu cin nong Pasian tawh kibang ding, sia le pha khen thei ding cinah Pasian thu ne kei un cih mang leuh nuam a sa mahmah pen Pasian thu ne kei un cih pen hong palsat inah, hong ne inah, amau Pasian thu neisak lo inah, amau bangci dia Pasian bang nuam, sang nuam kei cihna lungsim, dawimangpa lungsim hong ki-uksak tak cianah Pasian tawh hong bangci dia hong kikhen maw? Inah mawhna hong pia, tua kipan lauhna cih khawng, zumna cih khawng, sihna cih khawng tua kipana hong piang ahih lam zong i vekpi-a i theihsa hi. Tua ahih maninah tuninah kua ki-uksak i hiam mate? Pasian thu hih Lai Siangtho pen Pasian kammal hinah Lai Siangtho cih bang i ki-uksak a ahi a, i sungah Jesu nungta a duh pen, deih pen, lunggulh pen, nopsak pen a i neih ahih leh dawimangpan pen ei sungah mun hong la zo lo ding. Ahi hang hih thusim lo, phamawhsa lo Pasian thu ahih leh i man leh, i dam leh, i neih ciang cih khawng, i pil ciang cih khawng, i siam ciang cih khawng, i hat ciang, mi bangah i tua cih ciang cih khawng a ciangtan a, nunnun a, awlmawh lo a, neusek a, nawlkhin a i om leh ei sungah dawimangpan thu hong nei hong uk a hi leh pen Ei pen hong ukte a hi hang. Luka lian 20 maw, bang a le, i Jesu tungah, ze-ete maw, Jesu pen, bang a le, a mawh man nuam lua uh ahih ciangah a tuamtuam a thangsiah kawikawi in ah, sum tang khat pia in ah Jesu, hih sum kua tungah pia ding, kua tungah, hih sum pen siah pia ding maw, pia lo ding ci Jesu a dot tak ciang Jesu in ah, tua na sum hong la sin vua ci in ah, a sum la in ah, hih sum tungah bang tuang, Keta kumpipa, mate, Keta kumpipa lim tuang. Aw, tua leh Keta kumpipa lim tuang ahih leh Keta kumpipa pia un la, Pasian sum Pasian pia un ci maw. Tuni in ah ei mihingte pen hong bawl, hong nei taktak, hong uk nuam taktak pen Pasian ahih lam i theihsa hi. Bang hang hiam cih leh Eden huan sung mah ah hih piansakna ah eima lim le eima mel sunin mihing bawl ni ci a, Pasian in ama lim le mel sun a hong bawl Adam le Eva pan a, a suan a khakte ahih manin ah eite zong pen Pasian in hong uk nuam maw, Pasian lim hong tuang nuam e. Pasian pen ei sungah hong nungta nuam. Ei pen Pasian lim le mel sun dinga hong deih in. Ahi hang a thu in Jesu i neih kei a, Jesu i ki-uksak kei a, Pasian thu banga i nuntak kei a ahih leh ei pen Jesu lim le mel, Pasian lim le mel pua lo i hih manin ah Pasian tate, Pasian gam mi hi thei lo. Pasian i ki-uksak a, tununga i Lai Siangtho simna mah banga Efesa a lian 1-na, 2-na a tuate sungah pen, Kolose a lian 1-nate sungah a vekpi a hi mai e. En le hang Pasian lim le mel, mate, i sut theihna pen i pianthak ciang Jesu pen gumpa honpa i san a, Jesu kei tang dingin si hi. Tua Jesu sihna ah ka mawhna khempeuh, ka ginat lohna khempeuh, Zekhe sang zong a ginat lo zaw ka mawhna khempeuh Jesu in hong lohsak, hong dan khempeuh hong thuaksak khin a, Jesu ni thum khit ciang a thawhkik mah bang kei pen mi siangtho banga a tho, Kha Siangtho tawh tua Jesu i san a kipan Kha Siangtho hong guan in ah, Kha Siangtho tawh hong ciamteh. Kha Siangtho tawh hong ciamteh ahih manin ah, en pen Kha Siangtho i ukna, Kha Siangtho i makaihna, Kha Siangtho i lamlahna, Kha Siangtho i deihna, Kha Siangtho i nopsakte, Kha Siangtho i ukna nuai-ah eite nungta in ah, tua Kha Siangtho i kiluahsak a, Kha Siangtho Jesu Khazih i sanna hanga hong ciaptehna, Pasian lim le mel sutna i neih leh ei pen Pasian kiang a tung dingte, Pasian gam mite hi hang. Hell om mah hi, lauhuai peuhmah hi. Hell ah mawh neite, Satan le a lawmte a khiat nadinga Pasian a bawl hi in ah, nang le kei hong koih nadinga hell a kibawl hi lo hi. Hell i kihtak nading khat zong om lo hi. Jesu i san nak leh, Jesu i san kei a, i awlmawh kei a, Jesu i gupna i thudon kei a ahih leh bel, ei zong ut ta leng ut ta kei leng, kisai ta leng kisai ta kei leng, hong ukpa a gam mi i hih hihna i om loh a phamawh ahih manin ah, hell gam mi, Satan khutnuai mi, Satan uk mi i hih leh hell i tun loh phamawh hi. Ahi zongin Kha Siangtho ciaptehna, Jesu gumpa honpa i neihna ka i hih leh, tua Jesu hangin ah bangzah takin gina in gina ta kei leh, pilin hai ta leh, zawngin hau ta leh, melhoih in hoih ta kei lehang, i tupna tungin tung ta kei leh, inn nei in nei ta kei lehang, za khangin za neu ta lehang, an lim ne in tui lim ne kei tak ta lehang, bang dinmun bang dinmun ah i om zongin ah, tua Kha Siangtho ukna, Pasian ukna gam mi i hih leh, bang hun bang hun in ah i si zongin ah, eite pen vantung gam a lulu in ah a tung dingte hi hang. Tua ahih manin ah nang le kei banga bangzah tan gina ta kei leh, hong uk nuam a, a zong ding le a gum dinga hong pai i Topa a sangkim thei tek dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. A tawpna ah nai bel cing hi napi in Sia Khup in zong na gu to pak in la maw. Hih George the Five ci hi a, a George mah ahi a, i England te mentapa maw. England te i kumpipa tapa pen in ah US te nuthawi khat maw, nuthawi Simpson a cih, nuthawi khat hong nga hi ci. Tua pen a piang taktak 1000 bangzah kum ahi a, a kum a kha mangngilh pah pai. Tua pen ngai lua mahmah ahih manin ah tenpih hong sawm tak ciangin ah a nu a pate a kipan hih kumpi thudot maw, kumpi inn sunga tengin ah thu hilh uh. George aw, bangbang ahi zongin ah nang pen hih bangin gamdang mi khat tenpih lecin, gamdang mi khat tenpih banah nang pen nupisa maw, pasal neisa tenpih lecin kumpipa tapa na hihna pen piang thei nawn lo ding. Nang kong it mahmah uh hang, na pil mahmah hang, i gam a dingin ah na lian tampi na sep zawh hang, nang pen hih na min na za ah zahtakna panmun hong kikoih thei nawn lo ding ahih manin ngaihsun in, kha khat ngaihsun o, khensat o. Na tenpih teitei leh kong it mahmah uh hang, nang pen kumpi inn pan na min na za pan kong hawlkhiat uh kul ding hi ci-in ah limtaka thu genpih uh. Man zong ngaihsunsun, a lawmnu a mitkha luaizel, ama i dinmun panmun thupitna teng ta ngaihsun zel, koi ci ding kai tam cin, ca khang lo, ihmu thei lo, an kam lim lo, kha khat sung bang ngaihsun, kha khat a cin cianga pai in ah, bangbang ahi zongin ah ken ka lawmnu khen zo keng. Ka lawmnu mah tenpih mai ning, hih kumpi hihna khempeuh a nusia hi mai ta ngei ci-in ah. Nusia in ah tua US gam maw, England kumpipa pen US gam a tua meigong nu tawh hong kiteng uh. Tua pen a thu pen tampi tak gen ding hi leh om ding hi napi in ah, tuni in ah nang le kei Jesu in hong itna, hong gupna pen a kineusek theih loh dan. Hih zah a hih kumpipa in hih nuthawi khat, meigong khat tenpih nadingin ah a za khempeuh, a hihna, a kumpi, a hauhna, a liatna, a minthanna khempeuh, thuneihna khempeuh, sunlot maw, sum ngam a, a khensat ciangin ah a kiten theih mah bangin ah Jesu gam mi i suah theih nading, Jesu tate, Pasian tate i suah theih nadingin nang a ding hong kipiakkhiatna, nang a ding hong tatkhiatnate pen thuneu vet lo hi cih pen tuni in ah a thakin phawkin, Jesu in hih zah a kei hong it maw, it tak lo napi in Jesu in kei hih zah a hong tankhia, hong gumkhia a ka nuntak nading kei hong pom maw ci-in ah tuni in ah Jesu gumpa honpa a, a sangkim thei tek dingin ah i tanciat a ding Topa'n thupha hong pia kim ta hen. Lungdam ei. Lungdamna tampi tak om, khangnote a ding thu manpha tampi tawh hong hawmsawn siamnu tungah lungdamna tampi tak om in ah, cihtak tak kei leh khangnote in siamnu tungah lungdam kohna lahna neuno khat nei nuam ahih manin ah, lesawng sangsak ding mate, siamnu a sampha hi ni. Ina, i hunte zom pah hi ni ina, Sia Khuppi mate, aman khangnote phatna le biakpiakna tawh kisai, ama deih bangbang ina tindan pia ding ina Sia Khuppi a sampha hi ni ina, aman a hun ama i deih bangbang a hong zek to inteh. Pasian thu sin dinga hong pai khangno na vekpi tungah lungdam hi ci-in ah a khatna in ah hong pulak nuam in ah hong gen nuam hi. In ah bangbang hi leh zong Pasian phatna le biakpiakna ahih manin ah la khat khong sa leng mate. O lamdang itna lian cih tu lai tu lian a hih la teng in ka lungsim hong lawng mahmah in ah, tha hong pia mahmah in ah, kei zong zing ciang a kipan in ah, Koma AG lam panin le section ciah kisam inah, pawl dangte hileh association kici ding inah, khangno makaihna tawh praise and worship mate phatna le biakpiakna bangzah taka thupi inah, tua khit ciang inah la makaite ading inah telhuai mate sinhuai thute gen dinga Zokhua ah pai ding inah mi zong kitam thei. Ni a ko Khalkha section AG ngam sungah ci leng, pawlpi 23, 25 khawng um inah tua sung pan inah khangno select a mate, pawlpi khat ah mi li ta kah ding inah kigeng inah tua tengah kei zong zing ciangah a pai ding inah sunah tinna pia ding, zanah Pasian thusinna, Pasian thungetna teng zong a nei ding hi man inah, tua thu tawh zong na upna ciatciat uh ah zong thungetna tawh nung huh dingin, Topa Jesuh min tawh kong cial nuam, kong ngen nuam hi. Dingsa mate, tutsa sang inah dingsa a, aw lamdang itna lian. Worship makai khat in hong huh lecin mate, hehpihna tawh kei zong a vekpi bal siam lo i cianga. Hello. Mimawh ka hih laitakin, galte ka hih laitakin, mimawh ka hih laitakin, galte ka hih, a si pha tawh kei hong lei-in hong domsang. Kei hong lei-in hong domsang, ka van gik teng hong zang, ka lungdamna hong kidang. Ka lungdamna hong kidang, aw a lamdang itna lian kei sungah. Kei sungah. A kum penpen sang zu sang. Amen. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang, in hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut dih ding. Aw lamdang itna lian kei sungah, ka lametten na kip semsem, ka lungmuanna kho semsem. Jesu hoihna tawh nisimin kei hong sem, nisimin kei hong sem. Hih thu ka theih nungsang, upna tawh ka san nungsang, ka san nung kei sungah hong dim semsem, ka tel semsem, ka tel semsem. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut dih. Aw lamdang itna lian kei sungah, kei Pasian minthang semsem hen. Pasian min, Pasian kamsai semsem hen. Vantung nopna mikim sungah hong tung hen. Sungah hong tung hen. Tua lamdang lungnopna, i gualzawhna la ngaih pen, i gualzawhna la ngaih, leitung mimal tungah hong kizel ta hen, kizel ta hen. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu, i gualzawhna sut dih ni. Aw lamdang itna lian kei sungah. Amen. Phat nai lo ding inah. Pasian phatna le biakpiakna ah a kisam thu nih um inah, tua pen bang hiam cileh, a khatna word kici inah thu, ate, thu hi inah, a nihna ah bang hiam cileh action. Topa nang na hoih hi, Topa nang na lian hi ci-in ah Pasian phatna, Pasian biakpiakna ah a kikhen thei lo mate. Lungdam i cihna kam pulak lo a um le i lungdamna kuan hong thei ding mate. Tua hi ciangin ah Pasian phat ding a kilawm, Pasian i phat ciangin ah word nih thupi mahmah i ciang, tua word nih pen bang hiam cih leh, thu nih mate. A khatna in ah thu kici kam tawh, Topa nang na hoih hi, Topa nang na lian hi. It ding a kilawm lo Topa nang kei nong it manin ah lungdam ci-in ah kam tawh gengen ding pen a khatna thupi mahmah hi. A nihna in ah bang hiam cih leh action. I lungdamna, Topa hong itna teng eimah in, aw Topa aw, hih zahtak a nong it lungdam hi ci-in ah khutlamna tawh maw, ahih kei leh khitui tawh maw, ahih kei leh diatna tawh maw, i action tawh kizui leh tua Topa i phatna ah kihel lo phamawhte hi manin ah, tuni in ah hih zahtak a hong cidamsak Topa Pasian hi. Amen. Na khutte tang thei in ah, na khutte lam thei hong hisak Topa Pasian. Hehpihna tawh a khut damte lam tawh dihdih. Wai, halleluiah. Na khut dam, hih na khutte hong damsak Topa Pasian ahi ve. Halleluiah. I khete khat vei, i khete. I ut bangbang a mate, i dan thei, i sep thei teng en kik leng Pasian itna mahmah hi. Tuni in ah nidang a kei zong zan ka lupna a kipan in ah ka khutte kihek kha in ah khut lam zo lo a, khutte tunglam ah hih zo lo a, an nangawn ne zo lo dinmun ah kal khat sung na um ngei e. Tua khit ciangin ah, aw, ka kimawlna zong hi lo, ka kithianna zong ahi lo in ah, ka lupsa a, ka lup kawm a, tua dan a ka khutte kihek kha in ah, khutte lam zo lo in ah, ante ne zo lo in ah, kum tak ciangin ah Topa hoihna khatvei hong thei kik in ah, aw, i khutte i lam zawh, i muh theih, i zak theih teng khempeuh Topa thupha hi maw ci-in ah ka zak khit tak ciangin ah ka khut teng zong Topa phatna ka zang ta hi. Halleluiah. Ei khatvei i vekpi mah i khutte beng dih ning hi cin. Kei ka beng dan a maw. Ci dih leh leh. A ngingna. Bang hang? Khat bek nih tawh. Tawm khat ngaih zaw deuh ta mate. Ok, nging zaw deuh ta, thum tawh. Ok, li tawh. Halleluiah. Topa phatna le biakpiakna pen thupi mahmah hi. A diakdiak in ah khangnote adingin Topa Pasian phatna pen nute ading hi lo in ah, i pate ading hi lo in ah, ei Pasian hong bawl mi khempeuh adingin ah Pasian phat ding a, a kilawm Pasian. Ahih manin ah khangno tawh kisai lo a, papi nupi tawh kisai lo a, i vekpi in hih zahtak a hong it Pasian, a phattak, a biaktak Pasian ahihna i theih ding thupi mahmah hi. Late a lian 34 a neu 8 sungah bang ci hiam cih leh, Topa hoihna sin in. Mate, taste that the Lord is good, ci ngiat. Bang zahtak in ah Topa kei adingin ah hoih. A tua nangawn mah in ah Topa i phat ciangin ah, Topa Pasian i biak ciangin ah, a thupi penpen khatna in, bang zahtak in ah Topa hoihna nang in na telkhiat, na simkhiat ciangin ah, aw, a phattak Pasian ahihna, a biaktak Pasian ahihna nang na thei semsem ding hi. Mite hong gen sangin ah, aw, kei adingin ah Pasian hoih hi. Kei adingin ah Pasian lian hi. Hih zahtak a thupha hong pia. Hih ciang tung ding kisa zo keng. Ka lungsim ka ngaihsut ciang, kei vangliatna hang hi lo, ka pil ka siam man hi lo. Mate, pil man siam man hi lo in ah, ei vangliatna hang hi lo in ah, hih zahtak a hong it pa, hell kuang sung panin ah hong tankhia pa, tawntung nuntakna hong pia pa, nisim a i sep theih, nisim a i nek i dawn teng zong tuni dong mah Jehovah Jireh tavuan hong la pa. A si thei, a liam thei nam tampi sung panin ah tuni dong i pumpi i kha teng hong cidamsak Pasian ahihnate, ei le ei a Pasian hoihna tampi tak a theikhia i hih nading thupi mahmah hi, Pasian i phatna ah. JB Biak Tin Sang a kici hih hlawhtling thungetna mate mual a neipa i a pa a thu a nget uh ciangin ah tha ngah mahmah. Amah pa pen Zangkong ah amau a teng in ah Zangkong ah om hi in ah, amah laingka tungah bangzah takah Pasian it a, bangzah takah Pasian a phat hiam cih leh, laingka tungah khuang kici mah, khuang mah mate. Laingka tungah khuang neu khat tawi in ah, tua khuang pen sat in ah Pasian phat hi ci. Kan himnak long Jesu. Tua dan ah laingka tungah khuang sat in ah Pasian phat in ah, a lawm a theih a mel theihte in, ha, nang a hei, mihei a mi in hong kisa ding, Kawlte in, midang namte in mihei a hong kisa ding hi. Amah in zong dawng kik a, bangmah sim lo a, Topa ka phatna ah mite in a hei a hong kisa zong in ah, kei in pen a phattak Pasian, a biaktak Pasian ka phat ahih manin ah, mite mai ah hi ta leh, laingka tungah hi ta leh, Topa ka phat den ding hi ci-in ah amah in dawng kik hi ci. Amah i nuntakna et tak ciangin ah, tua zahtak a Pasian a it, tua zahtak a Pasian a phatpa, amau i family thu i dot taktak ciangin ah, Topa in amau i a lamtona le Pasian thupha a piakna le Pasian a zatna teng zong gen ding a tampi tak om hi. Ka ngetnopna bang hiam cih leh, Pasian phatna i cih ciangin ah, biakinn sung bekah a kiphat thei hi lo in ah, cycle tungah zong kiphat thei hi, mawtaw tungah zong kiphat thei hi. Tua leh bang dan a phat ding hiam? Topa ka lungdam hi. Amen. Topa nang na hoih hi, ci-a kam tawh i ngenna le tua pen Pasian phatna hi leng. Tua leh a dena thu i theihsa mah bangin ah, Pasian a phat minam, Pasian a phat khangno, Pasian a phat Cimnuai innkuanpi i hih nading thupi mahmah hi. Ina Kolose a lian 3 a neu 16 panin ah 17 et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, Pasian phatna le biakpiakna ah late ci, lathakte, tua ciang biakna late le na sa un. Mangla pen, Manglai ah pen, Lai Siangtho dang ah pen bang ci hiam cih leh khala cih zong na zang hi. Tua ciangin ah Korin masa a lian 10 a neu 31na ah, tua dan ah Pasian i phat ciangin ah, tua dan ah Pasian i biak ciangin ah, tua teng pen kua minthan nading hiam cih leh, amah Pasian minthan nading hi. I Sia Thang Tong in ah la a phuak khat tha ngah mahmah in ah, ka haksat man hi lo in ah, ka zawngkhal man hi lo in ah, hauhna ka deih man, sum ka deih man hi lo in ah, Topa, sum ka deih man nang kong phat hi lo in ah, min phatna ka deih man in ah nang kong phat hi lo in ah, nang pen a phattak Pasian na hih man in ah nangmah kong phat hi ci-in ah la phuak hi. Ei khangnote zong, khangno i mah bangin ah mailam ah lametna tampi tak a nei, mailam ah plan tampi tak, innkuan a ding plan, mailam ah a minthang ding maw plan tampi, ngamdang pai ding maw plan tampi tak nei ding. Tua na plan teng a tangtung nading Pasian phat kei in. Hauhna i deih man Pasian phat ding hi lo in ah, Pasian i phat ciang pen a phattak Pasian ahihna tawh amah i phat ding Pasian in hong gen, Lai Siangtho tawh hong hilh ahi hi. Late a lian 9 a neu 1 le 2 i sim ciang zongin ah Pasian phatna hoihziate Topa hong genkhia. Ahi Lai Siangtho sung et tak ciangin ah Pasian phatna tawh, Pasian phatna ah a kizang kammal thupite thum om in ah, a khatna in ah Barak kici kammal hi in ah, tua pen thupha pia, mate, thupha pia kici in ah, bangbang hi leh zong hong maisak lencin, paper zong hong hih zo lo in ah, a lai-ah pen laidal li khawng maw, ben hong hih to in ah, PowerPoint ah kisam kha lecin ah, laptop zong bel hong tawi a. Ei hang in ah, hih teng tungah bel a sese lo in ah mate, hih ci dan a hong gen ziau ding in ah, note kong thoh zo lo na pen hong maisak lecin, paper man pepa zong a man tam mahmah ta hi ciang mate. Bangbang le zong kai zing ciang khualzin nadingah pepa tampi tak, praise and worship la teng zong 50 khawng print out hi, tua khit ciang hi, ka hilh ding mate, i sin ding thu teng zong pepa guk khawng hi na, tua teng zong tho ei ciang na 50, 60 val khawng tho ei ciang na, biakinn pepa tampi tak kizang ta hi ciang. Bangbang le zong tuni a pepa note hong tho zo lo na pen hong maisak na cin mate. A nihna in ah hala kici kammal hi na, hala kici kammal pen bang hiam cih leh Halleluiah, ei kei leh praise the Lord ci na Mangpau tawh kizang hi. Tua ahih manin ah i Halleluiah pen Mangmuhna sungah hoih taka kician taka hong gen ahih manin ah Halleluiah i cih pen khat lamah Pasian i phatna, praise the Lord, Topa nang na hoih hi cih Pasian i phatna hi. A thumna ah yada kici kammal hi na, tua pen lungdam kona mate, lungdam ko un. Topa hoih hi, Topa bangzah takin a lian, nang adingin ah, kei adingin ah tuni dong hong cing hong kempa, ei phat un ci na, yada cih kammal kizang hi cih pen hih tengah kimu thei hi. Tua hi ciangin ah Lai Siangtho sungah la kisak masa pen in Israel mite in San Tuipi a kantan khit uh ciangin ah a sak uh la hi a ci. Tua pen bang hiam cih leh Pasian tungah lungdam kona le phatna la ahi hi. I theihsa mah bangin Israelte in Egypt gam panin ah Pasian in suahtakna a piak khit ciangin ah nuam lua mahmah ei ciangin ah Paikhiatna a lian 15 a neu 2 sungah bang ci hiam cih leh Topa kei a hong huhpa hi a, keimah hong honkhiapa ahi hi. Huhpa, honkhiapa. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh amah keimah Pasian hi a, amah pen ka Pasian ahi. Amah ka phat ding hi. Huhpa, honkhiapa Pasian ahih manin ah ka phat ding a, ka Pasian hi a, amah ka liansak ding hi, ci-in ah la kisa masa hi. In ah Pasian phatna ah a kihel pen la zong mah kihel hi. A nena i cihsa mah bangin ah Kolose a lian 3 a neu 16, 17 sungah zong hoihtak a Pasian in a thu hong piaksa om mah bangin ah, hong gensa om mah bangin ah, Pasian phatna, Pasian biakna i cihna sungah a kihel pen la zong mah. Mate, Khalkhate in ci leng, Khalkha pau a pen amau thu le la, mate, thu le la ci-in ah nei in ah, bia le la kici. Thungen siamte in thu ngen ngen in ah, tua khit ciangin ah la tawh, a thu tawh kituak a, la i sak siam ding zong thupi mahmah hi. Tua khit ciangin ah tua la khawng kisa leh, a thu in a zo lote mate, a la tawh mah tha a ngah zong om kik a, a la tawh tha a ngah a, a thu ah zong tha a ngah zong tampi tak om hi. Tua ciangin ah Sia Zawl Nei Aung in, worship makaite, no pen mi tatka tawh na kibang hi, ci-in ah thu ngen a. Kei zong bang hang worship makaite uh mi tatka tawh kibang hiam ci-in ah, a gen nopna bang hiam ci-in ah kei zong ngai a, online tung panin ah. A gen nopna bang hiam cih leh amah in Pasian thu ngen ding a, kinging a, heh cia mate, kisakat a, hunte la a, Pasian thu ngen in ah, Pasian thu in ah mi tampi tak lungsim lawng kha in ah, mi tampi tak lungsim sungah Pasian thu ne ziahziah i muh ciangin ah ko zong lungnuam. Tua ah i man ciang ko kumsuk in ah, no la makaite in la nung dawng khat nungsa in ah, tua a dawng khat la pen i thu le i la kituak lo a, mate, i thu a tuam, i la a tuam tawh no nungsak ciangin ah mi tatka tawh na kibang hi ci. In ah ka gen nopna bang hiam cih leh Pasian phatna la zong mah thupi mahmah hi. Kei bang zingsang devotion ka hih ciangin ah, la mate, phone sung panin ah la khat, la nih khawng hong khia in ah, nungah zong hun ka zat lai a ka ngen mah bangin ah, ka la ka deih mah pen na khephuk sungah kiniamkhiat in kong zuanna mun, Topa nangmah na khephuk bek hi. Kicing lote kicinna zong Topa nangmah na khephuk sungah, tua la phun in ah, tua khit ciang worship hi in ah, Pasian ka phat ciangin ah kisuakta mahmah, nuam mahmah. Tua thupha khangnote zong Mate, tua dan a a hih theih nading, i hih theih nading Topan thupha hong pia ta hen. Love song khawng ngaih ngaih sang mate. I siapa khat in ah, khua khat a, amau lamah suicide tam mahmah e a khua. Khau tawh ki-awk in ah suicide tam mahmah in ah thu kidong in ah, bang hih zah takah i khua ah, i ngam ah, i leitang ah khangnote lakah a diakdiak in suicide mate, ki-awkna, kithatlumna tam mahmah hiam ci in ah amau research kihih ci. I siapa pen Sia Reverend Mang Kam mate, Sia Reverend Mang Kam in a gen hi in ah, tua tengah kei zong na pai ci. Tua tengah tua khua kei zong na tung in ah crusade bawl ci. Zingsang a kipan in ah sun thapai, zan thapai, a la uh, a khua ah lak hong uh in ah tua a la hong pen love song vive ci. Love song vive bek kihong ahih ciangin ah khangno teng mate, lawm ngaih a nei teng in lungleng in ah mate, a lung uh leng in ah, a zawl ngaih teng un ah ngaihsun in ah, amah lamah bangmah kei hi lo ci, love song pen i theihsa mah bangin ah bangmah kei hi, kei hi ci dan khawng mate, kei bangmah kei hi lo, man maw nungtel lo ci dan khawng tam lua ahih ciangin ah, tha kia lua in ah amau lamah ki-suicide hi ci in ah, kei in research mu thei hi ci. Ka nget nopna bang hiam cih leh, ei zong love song te i ngaih sangin ah Pasian thu, Pasian late mah tam ngai lecin, tua in na kha an, na kha tha hong dimsak ding hi. Na innkuan ah zong, na sepna ah zong maitei in Pasian na na sem thei ding hi. Tua ciangin ah amau zong Pasian phat in ah, Pasian pahtawi, Topa honpa nang na hi hi ci in ah, Miriam in khuang tawi a mate, a nung a zui in ah numei teng in Pasian a phat hi cih pen Paikhiatna a lian 15 a neu 2 sungah kimu thei hi. Tua ciangin ah Pasian in Israel-te tungah a kamciamsa gam le leitang a piak ma-in ci, Kanaan gam mate na tung ding a ci in ah kamciam in ah, tua Pasian Israel-te tungah a kamciamsa gam le leitang a piak ma-in Topa tungah amah hoihnate hangin ah phatna piak nadingin Moses in gen hi. Moses in Israel-te kiangah tua tengah Pasian hong piak gam leitang na luah uh ciang, na tun uh ciangin ah Topa na phat ding hi ci in ah, kamciamna a nei masa penpen hi in ah, Thuhilhkikna a lian 8 a neu 10. Note in nei-in na ngil uh vah ding a, note tungah gam hoih hong piakna hangin Topa na Pasian uh na phat ding uh hi. Halleluiah. Hih tengah Zomi khuapi Khalkha khua ah ko zong mun tuamtuam pan hong pai, hih tengah omna tungtawn in ah tuni dong gilvah taka hong cingpa, hong kempa, hong sikpa i Pasian a phat ding, a kilawm Pasian a phat tawntung ding hi teh hang. Halleluiah. Tua dan ah Moses in zong Israel-te thuciamna piak pen, Topa in hong thuciamsa gam le leitang hong piak uh ciangin ah tua tengah note tung dingin ah na gil uh vah in, ne in mate, note in ne in na gil uh vah ding a, kuiya khong nene le gilvah lo ding ahi ve mate. Gilvah dingte an khong, niangtui khong maw, khuaizu khong hi lo dia mate. Tua teng na nek uh ciangin ah no tungah gam hoih hong piakna hangin Topa na Pasian uh na phat ding hi. Moses in Israel-te kiangah thuciamna a piak. A nihna in ah Deborah sak la in bang hiam cih leh Topa phatna piak nadingin Israel-te sapna ahi hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in hong gen in ah, Thukhente a lian 5 a neu 9 sungah bang ci hiam cih leh, mite lak panin ah ukna tawh amau a kipiak tawm Israel ukte lamah ka lungsim pai hi, Topa phat un, ci-in ah hih tengah kimu thei hi. A thumna ah Israel kumpipa tuucing dinmun panin ah kumpi dinmun ah Pasian a lamto David, David nuntakna ah Pasian tungah phatna a piak nopnate amah nuntakna ah a kiciamteh tak, kiciamtehna ah kimu thei hi. Mate, Lai Siangtho ah kiciamteh hi. Bangzah tak a kiciamteh hiam cih leh, Samuel nihna a lian 22 a neu 4. A phattak Topa ka sam a, David kumpipa in A Pasian pen a phattak hi ci ngiat ahi ve. A phattak Pasian Topa ka sam a, ka galte kiang panin ah kei hong hon hi. Ka galte khut sung panin ah, ka galte lak panin ah kei hong hon hi. Tang 47na ah, Topa hing hi, kei hong huhpa in thupha ngah ta hen. Ka Pasian kei hong honkhiapa, ci. 50na bang ci hiam, Topa aw, hih thu hangin minam khempeuh lakah nang kong phat ding a, minam lak panin ah nang kong phat ding a, na min phatna le phatna ah la ka sa ding hi. Nangmah min kong phatna ah late ka sa ding hi. Ei lungdam ei, Lai Siangtho zong lakkhiasak man mate pau pai. Tua khit ciangin ah Khantangthu Masa a lian 16 a neu 4 sungah bang ci hiam cih leh, tua tham loin amah in Topa thuciamna singkuang mai-ah nasem in thu a ngen ding, thu ngen ding, lungdamna a ko ding le Israel Pasian Topa a phat dingin Levi mite pawlkhat a seh hi. David kumpipa in Pasian thuciamna singkuang pen a lak khit tak ciangin ah mite seh in ah om hi. Pawlkhat in thu a ngen ding pawlkhat, tua khit ciangin ah lungdamna ko ding pawlkhat, tua khit ciangin ah Pasian a phat ding Levi mite pawlkhat a seh hi ci ngiat. Amah lungdam lua i theihsa mah bangin ah David kumpipa in ah bangzah takin ah Pasian thu, Pasian kamciam singkuang mate, amah kiangah hong tun tak ciangin ah bangzah takin ah lungnuam in ah, nang Pasian na phat ding a, nang la makai ding a ci dan maw, nang in thungetna tawh ci-in ah kiseh kawikawi in ah Pasian vangliatna, Pasian hoihnate a phat kimu thei hi. Pasian a phat tak, Pasian i phat ciangin ah a thu a um mah bangin ah Topa a lamtote Topa in lamto hi. Amen. Topa a lamtote Topa in lamto hi. Sia Kim Pau in a ngen tha ngah mahmah kei zong. ဘုရားရဲ့ရှေ့မှာ ဒူးထောက်သောသူသည် လူရဲ့ရှေ့မှာ ဒူးထောက်စရာမလိုပါဘူး။ Ei khangnote zong Pasian in thupha hong pia hen, Pasian hong lamto hen ci lunggulhna i neih leh midangte i phatphat masa sangin ah a lianpen Pasian i phat masa ding thupi mahmah hi. Zum na kah kawmah hi zong, lam na pai kawmah hi zongin ah, Topa nang na hoih hi. Khuahun hoih lai bang ci leh, nidangah kumna pen hih teng biakinn mai-ah i ciangin ah, biakinn panin ah, i biakinn mate, Lansung EAG biakinn ka pai ciangah Pasian minthan nading hi ta henla, Pasian in ka tapa aw khukdin in hong ci leh lampi nangawnah khukdin a, Topa ka phat hun tawm lo hi. Mi bel hong mu lo ding, Topa aw, mite in hong mu ding na hi pa, a hei hong ci lo ding maw ci-in ah, kei le kei mate, kei zong a hei hi lo ei ciang mate, mi hei hi lo ei ciangin ah, Topa aw, mite in khukdin a, khutte lam a, lampi ah lam ngei a, tua dan om leh mite in bangzah taka hong kiko ding hiam? Hih pen Pasian nei in ah piangthak kici in ah, hih pa hei ta hi lo maw hong kici ding hi lo hiam ci-in ah kei le kei zong kidong. Ei hangin ah Pasian thu tawh mah, Topa ci-in ah khukdin a, Topa lam a, inn le hih biakinn le ka biakinn uh mate, ka inn panin ah biakinn ka pai ciang zong, minute 30 khawng kipai a, khat veivei ciang minute 25 khawng, 20 khawng kipai. Tua kal sung Topa hoihna vive gengen a ka pai ciangin ah lam ka pai zong nuam mahmah hi. Tuni-in ah ei khangnote zong Pasian phat in, Pasian in lamto in, Pasian hong lamto ding hi. Ei pen a maizum ding mate, a maizum ding na i sep ciang maw, hi kei leh i nek ciang i dawn ciang maw, maizum lo a mite ci dan khawng ah i um ciangin ah maizum lo mate, Pasian phat ding ciang a khut lam ding ci ciang pawlkhat khawng i ngei khawng en kawikawi a, tua sangin ah mate, Pasian in bang ci hiam, Mate sungah kei hong pahtawi a, amah mi ka hi hi ci-in ah mite mai-ah hong pulakte pen ka Pa mai-ah kei zong in ah tua nu tua pa ka pulak ding hi ci. Topa i phat ciangin ah, Pasian i biak ciangin ah, Topa i pahtawi ciangin ah, maizumna maw, kihtakna maw, tua teng khiasuk in ah mate, Topa hoihna mah, Topa lianna mah, Topa nang na lian hi. Tua pen upate ading bek hi lo, nupi papite ading bek hi lo in ah, ei khangnote mahmah in hih biakinn dim ah i khutte lam in ah Topa phat le hang, bangzah tak ah Topa lungdam ding hiam? Tuni in ah ei khangnote zong hih khoi-a thusinna khawngah um in ah mate, mite khawng khut lam lai ahi ci dan ah um leng, tawmkhat masempi bu mate, kituak lo e mate. Bangbang hi leh zong a phattak Pasian ahihna ei mahmah i theih ding. Sin un, hong ci ngiat ei ciang, hih zah tak ah Pasian hoih pen khut lamsa a i khutte damna hong pia a, i khete damna hong pia a, i mitte damna hong pia a. Upama mate, seping ya bel hi lo in ah, na mit khat khawng kisia leh, tua na mit a hoih kik nading in ah sum bangzah tak khawng pai ding. Covid lai-ah oxygen mate, oxygen lunglo lo ei ciang mate, oxygen kisam ei ciangin ah bangzah tak a set tawh kibawl khawm a kibawlsa oxygen kihuk mate, oxygen buk khat nangawn ah free tawh kingah lo ei ve, sum piak kul. Ei hang ah hih zah tak a Pasian huihte, a siangtho mahmah huihte hong piak i ciang, hih zah tak a huihte hong piakna tungtawnin, aw, tuni dong nuntakna ka ngah, Topa nang na hi hi. Pasian i phat ciangin ah a thupi penpen in ah i ya thu teng zong nusia kul ei ve. I pilna teng zong nusia kul ei ve. Mate, a bang hang hiam cih leh i ya thu sangin ah Pasian hoihna pen lian zaw mahmah lai ei ve. Hoih zaw mahmah lai ei ve. Halleluiah. Nang na hihna, mipil na hihna maw, misiam na hihna maw, mi minthang na hihna maw, tuate pen Pasian na phatna ah nang hong kidalsak kei in. Amen. Nang pen Pasian mai-ah bangmah ka hi lo hi cih a kitheih ding thupi mahmah hi. A dena i sim mah bangin ah Khantangtu masa a lian 9, a 16 a neu 9 sungah bang ci hiam cih leh, amah la sak un, phatna la amah sak unla, a lamdang a septe khempeuh mite tungah gen un. Topa hoihna bangzah takah a lamdang a septe khempeuh mite tungah gen un, hong ci mah bangin ah David nuntakna ah tampi tak kimu ta hi. A neu 25 na sungah bang ci kik hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa lian mahmah a, nakpi takin ah phat ding ahi hi. Amen. Bang hang hiam cih leh Topa lian mahmah a, nang sang kei sang, leitungah uliante i ci sangin ah Topa pen lian zaw lai hi. I phat i Pasian pen van le lei piangsak Pasian hi. Tua hi ciangin ah la phuakte in la a phuak mah bangin ah, van le lei piangsak Pasian, ni le kha piangsak Pasian, ka nuntakna hong nei ka Pasian. Halleluiah. Van le lei a piangsak nang le kei zong hih leitungah hong piangsak Pasian i phat hi cih i theih ding thupi mahmah hi. Pasian i phat ciangin ah i inn hoih man i phat hi lo in ah, mate, sum tampi, khasum tampi i ngah manin ah Pasian a phat hi lo in ah, inn hong pia thei, inn hong pia pa ahihna tungtawn i phat ding. Amen. Khasum tampi tak hong pia ahih manin ah tua tungtawn in ah Topa phat ding. Income tampi tak hong piakna tungtawn in ah a phat ding hi zaw a, a sum ah hi lo in ah, a inn ah hi lo in ah, hong pia pa tungah i phat ding thupi mahmah hi. Tua pen i lungsim teng zong, i ngaihsutna teng zong, mate, ei le kei i kipuah ding thupi mahmah hi. Late a lian 18 a neu 3 sungah, a phattak Topa ka sam a, ka galte kiang panin ah kei hong honkhia hi. A phattak Topa ka sam a, ka galte kiang panah kei hong honkhia hi. Hoih thei lua mate, thupi mahmah hi. Late a lian 22 a neu 23 sung zongah kimu thei a, tampi tak kimu thei hi. Late tang 18na sungah bang ci hiam cih leh, အို ထာဝရဘုရား အကျွန်ုပ်ရဲ့ ခွန်အားဖျား ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ် ချစ်ပါ၏။ အို ထာဝရဘုရား အကျွန်ုပ်ရဲ့ ခွန်အားဖျား ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ် ချစ်ပါ၏။ ထာဝရဘုရားသည် ငါ၏ကျောက် ငါ၏မြို့ရိုး ငါ့ကို ကယ်လွှတ်သော အရှင် ငါ၏ဘုရား ငါကို စားသော စွမ်းသတ္တိ ငါ၏ခွဲးကာ ငါ့ကို ကယ်တင်သော ဦးချို ငါ၏ရဲတိုက် ဖြစ်တော်မူ၏။ Halleluiah. Hih Late pen Pasian thupha pia mahmah ka cihna, a la mahmah Pasian le mihing kikalna mate, Pasian liatna, Pasian vangliatna, Pasian hoihna vive a kilang a kiphuah Late ahih manin ah Pasian thupha pia mahmah. Ei Tapidaw-te, ei Khristiante in zong hih la, la siangthote mah phat in ah Topa i pahtawi den ding thupi mahmah hi. Khat veivei ciang mite muhna bekah Pasian a phat ding zong hoih lo hi mate. Mite muhna ciang bekah, biakinn sung ciang bekah Pasian phat a, a pualamah i ut banga ngamta leng sempi lo mate. တောင်းပန်ပါတယ် ci ding hi mate. Tua dan hi leh တောင်းပန်ပါတယ်, sorry ve. Bang hang hiam cih leh biakinn sungah Topa i phat mah bangin ah a pualamah i nuntakna in zong mite in hong sim hi, mite in hong en hi cih i theih tawntung ding thupi mahmah hi. Dihna ah Pasian mite in Pasian phatna tawh nuntak nadingin Late gelh midangte in zong hong gen uh hi, ci. Late lian 33 a neu 1 panin ah 3 sim tak ciangin ah, no thuman mite aw, Topa tungah lungdam un. Pahtawina pen thu tangtak tawh kilawm kituak hi. Lasa khausai lasakna tawh Topa phat unla, hamzang zong khuisak tawh amah tungah lathak sa unla, amah tungah lathak sa unla, a nging pha mahmah in hoihtak khausa tum un, ci-in ah. Hih Pasian mite in ah Pasian phatna tawh i nuntak nadingin Late a gelh mate, Late a gelh midangte in zong tha hong pia hi. Late a lian 47 a neu 6 panin ah 7 i sim ciang zongin ah Pasian tungah phatna la sa un. Phatna la sa un. I kumpipa tungah phatna la sa un. Phatna la sa un. Bang hang hiam cih leh Pasian pen leitung khempeuhte kumpi ahi hi. Lasakna tawh amah phat un. La tawh amah i phat ding. La tawh amah i biak ding. A la bek tawh i lohna i nuntakna mahmah in ah i phat ding pen Lai Siangtho in ah hong gelh hi. Late Khristian labu sungah 41na ah, Topa Pasian, na bawlsa lamdangte sa ka ngaihsut ciang, aksite mu in vangingte ka za hi. Leitung khempeuh ah na vang kilang hi, na vang kilang hi. Tua ahih ciang Bangzah na lian, bangzah na lian. Amen. Tua ahi ciang, ahi ciang kong phat hi Topa, nang na lian hi, nang na lian hi, lian hi. Halleluiah. Topa mah liansak ding. Sia Nun zong a denah thu a gensa mah banginah Topa phatna le biakpiakna ah a lian Pasian pen i nuntakna ah liansak ding. A vanglian Pasian ahihna i nuntakna paninah liansak inah Topa nang na lian hi, nang na hoih hi, nang kong phat hi, nang kong pahtawi hi cinah nisimin ei i nuntakna paninah phat tawntung ding thupi mahmah hi. Topa liansak lecin Topa nang zong hong liansak ding hi. Topa adinginah hun pia lecin Topa nang zong hun hong pia ding hi. Phatna tawh hong pia in, biakna tawh Topa adinginah hun pia in. Amen. Pasian na phat phat le na lungsim zong hong siangtho ding hi. Na ngaihsutna teng zong hong siangtho, hong siangtho ding hi. Lametna zong Pasian hong pia ding hi. Tua cianginah Pasian, Sia Kim Pau, Sia Sangpi, Sia Thang Tawng in ko biakinn ah seminar i neih lai-ah ko Kawlpi dong va dawn inah mawtaw tungah amau tehcing hong pang pen Sia Thang Tawng in hitaleh, Sia Sangpi in hitaleh, Sia Kim Pau in a gen uh pen tha ngah mahmah, tuni dong ka mangngilh zawh lo pen. A phattak Pasian, phat dingah kilawm Pasian i phat a, phat ding mahmah a mate, a mei phat un, phat un hong ci inah a phat ding mahmah inah ko in phat inah tua khit cianginah Pasian inah thupha hong pia kik hi. Tua cianginah Pasian phatna pen a sung mate um lo hi, ci ngiat inah amau tehcing hong pang hi. Tua a mawtaw tunga kong pai lai uh a zong Sia Thang Tawng in a la a phuak a masa penpen a la a hih teng Khalkha tun a a sak pen Bama Thep Malu Rawh Ba. Mawtaw tungah Sia Khaipi, Sia Thang Tawngte, Sia Sangpite, Bama Thep Malu Rawh Ba, Bama Thep Malu Rawh Ba. Jesu si in cinah Pasian phat inah amau a lungsim takpi tawh pulpit tungah hitaleh, biakinn sungah hitaleh, mawtaw tungah zong Pasian a phat ning kidang tuan lo hi ve, kideidan tuan lo, kibang. Kei zong tua a tha ngah mahmah. Ka nget nopna bang hiam cihleh a phattak Pasian ei khangnote mahmah inah phat lecin bangzah takinah Topa lungdam ding hiam? Khutlamsa a Pasian phat le khutlam lo a phat zong a kibang ahi hanginah khutlamsa a a lian Topa nang na hi cianah lungsim takpi tawh i phat cianginah bangzah takah Pasian a lungdam ding hiam? Ka phatna in Topa lungdam hen cih ngaihsutna i zong Topa i phat ding thupi mahmah hi. Topa nangmah nong piak lungdamna in nang kong phatna late zong nangmah na lungsim hong luang ta hen cinah la phuakte, late sungah zong kingelh mahmah na. I phatna, i pahtawinate in Topa lungsim sukhi ta hen. Lawng ngiat ta hen. Topa a lungsim lawng henla Topa maipha a ngah khangnote hi ding Topa in thupha hong pia ta hen. Itna, itna a bang ci hiam cihleh Pasian mite inah Pasian a phat ding uh Pasian kamsangte in hong hilh hi. Pasian kamsangte in mate, prophet-te in ci ding. Prophet-te in, kamsangte in Isaiah a lian 42 a neu 10 sungah Topa tungah la thak sa unla, leimong paninah amah phatna sa un. Tuipi le a sungah a um, tuipi gei-ah a um gamte le a tungah teng mite aw, la sa un. A neu 12na sungah Topa minthanna gingsak unla, tuipi gei-ah a gamte aw, amah phatna gingsak un. Topa phatna gingsak ding. I biakinn sungah Topa nang na hoih hi cinah ai a pai a Topa phat le hang bangzah takinah Topa lungdam ding. A diakdiakinah khangnote pen i tha om lai, i aw hoih lai mate. Nupi papite pen amau zong a hun lai-ah pen amau zong nakpi tak Topa a phat khinsa ahih maninah ei khangnote zong i aw hoih lai-a, i tha om lai-a, i mel hoih lai-a, Topa hong piak tha teng tawh nakpi takin ah Topa phat ding, nakpi takin ah Topa pahtawi le hang bangzah takin ah Topa lungdam ding, Topa phat ding. Halleluiah. Mai kong pai ciangin ah Topa phat lo kong mu kha leh, maw, i vekpi mah Topa phat ding. Bang hang? Kei ka pilna, kei thu hi lo, Pasian kammal in hong gen, Pasian thu hi manin ah Topa phat un, Topa phat un, gingsak un, Topa liansak in hong cih mah bangin ah hih biakinn sungah Topa phatna kidim ta hen. I ngam i leitangah Topa phatna kidim tawntung hen. Na innkuan ah zong Topa phatna kidim hen. Nang nu mahmah, nang pa mahmah ci-a innkuan ah kici sang mate. Hei, Topa in thupha hong pia hen kici leh mate, Topa hoihnate mah innkuan ah dim zaw leh Topa lungnuam zaw ding hi. Tua ciangin ah Pasian a phat dingte pen midang kua teng phat ding mate. Mate a lian 21, a neu 16 sungah Jesu kiangah, "Hih naupangte otna na za hiam?" ci-in a dong uh hi. Jesu in, "Ka za hi. Lai Siangtho sungah naungekte le naupangte kam tawh a cingtak phatna a gingsak hi," ci-in ah Lai Siangtho hong hilh zong kimu thei hi. Naupangte in zong Pasian a phatna uh Topa in thei hi. Amen. Church school a mate, zingsang, nipi zingsang a church school naupangte i phatna zong Topa thei ahih manin ah, nang le kei khangnote in Topa i phatna pen Topa in hong theisak hi. Late a lian tang 148, a neu 12na sungah en leh bang ci hiam? Nungakte le tangvalte, teksiate le naupangte aw, amah phat un. Nungakte le tangvalte, mate, nungakte hong ci ngiat, tangvalte hong ci ngiat. Ei khangnote Topa i phat ding thupi mahmah hi. A nihna, leitung mi khempeuh in amah phat ding a, Lai Siangtho bel sim nawn lo ding. Husan thei khempeuh in amah phat ding. Husan thei khempeuh, tuni dongin ah husan theihna hong pia Topa Pasian, nuntakna hong pia Pasian ahih manin ah, tua husan theihna a nei khempeuh in Topa i phat ding, nuntakna a nei, a nei lo khempeuh in zong Topa phat in ci ngiat ahi ve. Late tang 148, tang 1 panin ah 14 dong simsuk lecin tampi tak, mual neu mual liante mate, aksite nangawn, gialte nangawn Topa phat un ci. Singkungte nangawn Topa phat un. Ka neu lai-ah la a kisak mahmah mate. Ka huan sungah mate, na tang na, oh, khalkha la tawh sa dek baw. Ka dum chungah na chang na dawte, chun ah a lam, zan zong ah a lam. Ho nih a fial, hohmanh nih fial lo, zei ruang si lo Bawipa thangthatna a lam. Halleluiah. Na tangte nangawn in ah Pasian a phat a, ei pen Pasian in, Topa Jesu in a nuntakna tawh Kalvari singlamteh tungah, singmual tungah nang le kei hell khuk sungah a tung ding pen hih zahtakah hong it in ah, nu tawntung nuntakna a tapa za hong pia i Pasian pen na tangte nangawn in a phat hi leh, tuate sangin ah sisen tawh hong lei eite in pen nisim ah i phat ding a phattak pen, phathuai pen i hihna tuni in ah i genna tungtawnin Topa i tanciat an thupha hong pia hen. Tuni a kipan Topa a phat semsem hi ding Topa in thupha hong pia hen. Halleluiah. Sia Thang Tawng in, Sara le mashawh ne, Chimuana le mashawh ne. Mate, i nek zong shawh ding hi tuan lo. Bangzah taka vang man a khang zongin ah mashawh ba ne. နှုတ်ဆက်တွဲရှိပါသေးတယ်။ ချီးမွမ်းတာလည်း မလျှော့ပါနဲ့။ ပိုပြီးတော့ချီးမွမ်းရအောင်၊ ပိုပြီးတော့ကိုးကွယ်ရအောင်။ Topa i biak ciangin ah i lungsim teng zong siangtho in ah, Topa pen worthy mate, worship kici pen, biakna kici pen worthy, worthy pen ထိုက်တန်တယ်၊ ချီးမွမ်းကိုးကွယ်ဖို့ရန် ထိုက်တန်တဲ့ဘုရား mate, a kilawm penpen, pahtawi dingah a kilawm penpen, za a nei pen nang le kei hong bawlpa i biak Pasian. Hih manin ah hih sanga phat zaw a, hih sangin ah amah a pahtawi thei, a pahtawi zaw i hih nading khangno khempeuh, nupi papi zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Kei zong mate hih sangin ah Topa phat dingin ah i phatna pen, Topa phatna pen nih mate, word kam tawh maw, Topa nang na hoih hi, action tawh maw, dianna tawh maw, mate, lamna tawh maw, tunglamah khut lamtona tawh maw, action tawh mate, Topa i phatna i lakkhiatsak ding Topa nong deih hi. Topa na hoih hi ci-a i khut teng khong koih mawkmawk leng mate, kituak lo ding ahih ciangin ah Topa nang na lian hi. I khutte damna hong pia, na khut nasepna teng zong thupha hong pia, na ngaihsutna teng zong thupha hong pia, na innkuan vak nading thupha hong pia Pasian. Hih zahtaka hong cing, hong kem, hong lamto Topa Pasian a hihnate nisim in ah a phat a pahtawi thei i hih nading Topa'n thupha hong pia ta hen. I hunte zong cing ta ahih manin ah biakna lam pen tua zah ciang mah ci leng mate, nisim in ah a diakdiak in ah tuni in ah tha kong piak nuam uh pen a phattak Pasian i phat ciangin ah kisik ci um ngei lo hi. Topa ka phat luat manin ah kisik hi ci um ngei lo. Mate, sianu zong dong lecin, Topa na phat na kisik na ci lecin kisik ci ngiat lo ding. Bang hang, a phattak Pasian i phat manin ah Topa phatna biakpiakna kisik ci um ngei lo hi. Kawlte in pen nangta suran nangmah ta ya re kici mate. Tua pen Pasian phatna pen kisai lo lua mate. Aw, tua laitaka Topa ka phat khak lo pen cih hi zaw ahi ve mate. Tua lai liana Topa tawh kimuh lo pen cih kisik lua ci vek hi e mate. Tua ahih manin ah nangta suran nangmah ta ya re ci pen Pasian phatna le biakna pen kihel lo hi. Tua ahih manin ah Pasian na phat nak leh kei zong hong dong lecin, Sia Khup, Pasian na phat manin ah na kisik na? No. Pasian ka theih ma zan thapai a mate, by the river road ka ci lai pen kisik mahmah e ve. Tua kisik zo maw? Monu le mopate ko in a pahtawina la, a inn uah va paina mate, sampioh mate, kuang khat khawng hong kipian a zan thapai he, one, two, three kici pen kisik mahmah e. Tu in ah biakinn sungah Pasian ka phat pen kisik ngei lo hi. Hih sangin ah phat zaw nuam lai hi. Hih sangin ah bia zaw nuam lai hi. Hih manin ah i phatna i biakna ah cidam ding thupi hi. I cidam leh Topa phatna biakna sungah zong kihel thei ding a, hun tampi tak mate Topa phatna sungah hun a zang thei ding. Hih manin ah i vekpi cidamna zong Topa nong pia hen. Topa zong a phat khangnote hi nading, tuni in ah phatna le biakna tawh kisai thungetna tungtawn in i vekpi tungtawn ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Phatna le biakpiakna tawh kisai thumanpha tampi hong hawmsawn Sia Khup Pi tungah lungdamna tampi tak nei hang. In ah a va neih lai ahi tindante hi ta le mabante ah biak Topa Pasian in a Kha Siangtho tawh hong ompih ngiat ta hen la, gualzawh matutna teng piaksak ngiat lai ta hen. In ah tun ah Sia Khup Pi tungah zong khangnote lam pan mate, lungdam kohna, pahtawina neuno khat nei nuam kei manin ah nong sansak nading tangpan zahtakna tawh hong sam hi ung. Tuni in ah i kilte zong kial tan ta mate, in ah sunante zong min tan in cin, tun ah i sunan a ding mate, sunan a ding, ankuan a ding, thungetna apna neihsak ding President Pipa Pu Hau zahtakna lianpi tawh amah a cial hi ni. Lungdam ko ni le, lungdam mahmah ung ei Topa. Phattak Pasian, belhtak, suantak, muantak Pasian, pahtawi ngitnget a tak Pasian, minthanna, vangliatna, pahtawinate nangmah a hi tawntung ta hen. Tuni in ah na tanu Reverend Ngem Khawm Niang tungtawn pan ahi zongin ah, aw na tapa Reverend Ngo Za Khup tungtawn pan ahi zongin ah, Ka zak uh thute in ah Topa, nangmah kong phat zia uh le nangmah kong it zia uh le nong it ziate zong ka phawk tel semsemna uh le tua lo siah thupi dang leitungah a om loh ziate hong mutelsak toto Pasian, na tungah lungdam thu hong ko ung. Tu-in ah zong tawmvei sung khawl in ah, tua khawl sungin ah zong Topa khangnote tungtawn mah panin ah nong piakkhiat ahi nek tih dawn dite zong nangmah mah in ah na sianthosaksa hi cih telin lungdam tawh in a zangkhawm dih in ah Gumpa le Honpa Jesu min suangin ah ki-ap khol in ah thu hong ngen ung Pa Pasian. Amen. Cidamna tawh kisai thute hong neihsak dingin ah, Doctor Thang Sian Don mate, Siama Don a sam hi nin la, aman, amah in deihsak teng mate, hong gen inteh, in ah khutbekna tawh muak ziahziah ni mate. Ki-apna nei masa ni maw. Itna sang pen tung it a mihingte nuntakna hong nei a vanglian Topa Pasian, nangmah in zingsang lam in tentate nangman hong ompih in nitak lam hunte hong kipan kiksak theihna hi man nangmah tung lungdam kong ko uh hi. Aw Topa aw, nangman mawh nei na tanu muk le kamte hong zang inla, mimal khat khat cimciat i lungtang a lawng thei dingin nangman ka kammalte hong zang ngiat ta in, ka kipatna uh a laizang a tawpna dong nangmah Kha Siangtho in ompih ngiat ta in cin Topa Jesu min suang kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. A masa hih bang hun hoih hun pha hong pia maw, i biak Topa tungah lungdam ko ing. En, kicing lo pipi mah, kei sang a thei zaw, a siam zaw tampi tak om ding kawmkalah hun hong pia makai a kuamah peuh tungah zong lungdam ing. Kong gen ding pen no i lamet tawh hong kituak lo a gawngsin hong kiluai vat thei ding. Ina, hih kong gen ding pen kei le kei zong ka hing khong lua. Tua ciang mi mai-ah zong hih dan thu gen ngei khol lo. Ina, ngaihsunsun bang gen ding ka hi a ci. Ina, Nipi ni bang a nial ding ang pai hi zaw. Ina, aw, Pasian in, aw, deihna khat nei hinteh cih tawh hong pai kik. Ina, PowerPoint zong bel bawl ina a chawtat zo lo. Buai lua kei kei ciang vua. Ina, tua zong theihsiam vua maw. Ina, i mite pen, thupha kipia i zong i nu le pa na i zong, khat le khat pen thupha kipiak cianga lungsim pumpi kha cidamna ngah ta in kici. Ina, cidamna sungah lungsim tawh kha, pumpi tawh kha tawh tua gawngsin ang pai ning maw. A masa pen lungsim cidamna. Lungsim cidamna hi le pen mental health maw. Mental health pen, mipilte na a gen cianga bangci gen hiam cih leh lungsim cidamna pen i nute hong pai lai-a gil sungah i om lai pek pana kipan ci. Tua cianga pawlkhat in bang hi le pen a nun a pai lai peka music khawng ngaisak cih dan maw. Tua pen nau a pai a nu pen a lungnuam le a ta zong a lungsim cidam cin zong kigen maw. Tua cianga khat stress pen i lungsim gimna pen mikim mikim in kinei. Ina khat le khat pen, bangci ding ia, a thuak zo om, a thuak lah deuh om. Mikim ciat in bel kinei, i thuak bel kibang lo maw. Tua bel om ina tua bang khawng ci thei hiam cih leh, i lunggim cianga pen i ci khawng a na nuam tawh kibang, lutang khawng na kei cih bang ahi zong e. Na khat peuhpeuh i sep cianga pen i lungtung zo nawn lo ahi zong maw. Zan khawng cianga mangsia khawng man gawp ahi zong, an kam lim nawn lo, i mutcim nawn lo, ci a, ei le ei khawng lung khawng ke ngaungau ahi zong. Bang hun cianga piang thei hiam cih le pen, naupangte bang hi le pen, amau i kum, ei i kum tawh zah tawh kiciat a bel stress kinei tak maw, lunggimna kinei tak ina naupangte bang hi le, amau naupang tawh kituak a laiphina tawh maw cih dan ei a golte tawh hi le pen, i nasepna tawh lunggimna kinei tek. Lunggimna pen sa, a bei ziau zong om ina, hih i tuah ding gentehna ken bang hi le pen tun hih thu gen ding ka hih cianga kei stress pen om maw. Tua pen hih pen ka gen khit cianga tua stress pen hong bei ding. A bei baih om. Yang pua a bei, sau beipi a kithuak om gentehna, accident pana pen khutkhe kitan cih dante bang hi le. Amau i liamna tawh zato a sau vei lum ahih cianga a stress uh sau cih dan maw. Tua dan mina tua banga ei i stress te pen koi dana phisin ding. Hi le pen khatna physical wellness ti, ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာ ကျန်းမာသုခ maw. I lunggim ciang, lungkham gim ciang pen hih dana tu meimai lo ding. Ina ကိုယ်လက်လှုပ်ရှားမှု omsak ding, ကိုယ်လက်လှုပ်ရှားမှု omsak ding cih cianga va diang zaizai cih dan pah, va lam kei cih dan hi tuan lo. I tutna pana numeite bang hileh inn phiat, inn nawt, an huan ahi zong e, huan kho pak. Pasalte hileh pen lamsiau ahi zonga vawh lungsui a nengneng maw, hih theihte hih ding. Ina tua cianga learn new skill ci. I hih ngei nai loh khat pen e, sin ding. Hih sin ding cih cianga sum bei lianga, aw, ken piano sin nuam ing, guitar sin nuam ing cih dan hi pah lo maw. Hih numeite bang hileh, numei kei cianga numeite a ding kei hih ngeina maw. Khau phan khawng e, YouTube khawng pan zong ken thei luai cia, khau khawng phan cih dan. Puankhui khawng kisin cih dan, i hih ngei nai loh khat pen hih leng bang ci hiam cih leh, tua ei hih pen, i lungsim pen tua tengah tu ina, aw, ken hih hih thei cin ei pen kipak ina, i stress teng pen kiam maw. Tua cianga bang ci hiam cih leh, an pen pongman a ne ding e. An pen pongman a ne ding, an nek hun mansak ding, tua hileh zong pen bang khat, i stress pen kiam tuam. Ina tua cianga ihmut zong cimsak ding. Zan khawng i ihmut theih loh ciang pen bang cih ding hiam cih leh, ihmut hun pen, i lunggim ciang bang hileh ki-ihmu lo pha deuh. Ina bang cih ding hiam cih leh, ihmut hun pen pongman a nei ding. Ina i nasep ding khawng i neih leh zong zan ma a sun a veka mansak gai ding. Ina nitak cianga hileh pen coffee dawn cih dan khawng pen hih lo ding maw. Tua cianga psychological wellness ci, စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ ကျန်းမာသုခ. Tua hileh pen bang hiam cih leh, i lungsim a damna nga hileh pen bang hih ding hiam cih leh, ဗဟုသုတ ong pia thei laibute zong sim ding. Ina ei banga zatka banga hileh pen i deih khat pen en kikkik ding. Ina cia i lunggim luat cianga, line tungah TikTok ahi zong maw, tua tengah hatahte khawng en ding. Tua hileh kinui kik ahi cianga i lunggimna pen kiam. Ina tua cianga a dangte, midangte huh ding e, huh ding cih cianga, en i hih theih khat, mi i hih theih loh khat ahi leh amau kisap khat va huh kha ding. Banga pitek putekte bang hileh, van tawi ding cih dan a nei uh leh pen en va huh ding. Tua hileh mi va huh leng pen ei i lungnuam maw. Hi ding. Tua cianga thumna pen social wellness ci, လူမှုရေးသုခ cih cianga, i lungkiat ciang, i lungsim dam loh ciang pen ei kia bek tu melmal lo ding. Ina innkuanpihte tawh kiho ding. Ina en bang khansa cih pen gen ding, an khawng ne khawm ding, lawmte tungah ken bangci bangci cina i hin phuan ding. Tua hileh pen i lungsim gimna dam tuam hi ci. Tua cianga spiritual wellness ci, စိတ်ဝိညာဉ်ကျန်းမာသုခ ci. Ei tapidawte bang hileh pen thu ngen, Lai Siangtho sim cih dan hileng zong pen i lunggimna dam tuam. Ina tua cianga hih သဘာဝတရား tawh pen thih tuih ding, tua hileh zong pen lungsim gimna dam hi ci. A nihna, lungsim khit cianga pumpi, pumpi tawh kisai a leh pen healthy lifestyle. Healthy lifestyle leh pen, မျိုးရိုး om lopi a, banga, sikhang, zunkhum cih dan a nei om thei. Tuate pen a tamzaw pen bang hanga hiam cih leh a thau luatna uh hanga. I thauna pen bang tawh kiteh hiam cih leh body mass index ci, BMI, Google khauh leng kia pan teh. Tua pen bang dana kituat hiam cih leh, i pum gihna, i pum gihna kilogram pen i tunsanna meter square tawh kisa. Ina kei a bang hileh pen, kei pen pi 5 le letmat 1, 153 centimeter, 1.5 meter maw, 1.53 meter hi ina, body weight hileh pen 44 kg ahi cianga kei a bang hileh pen 18.79 hi ina, bang hia, bang body weight pen bang a hoih bek a cih pen bang 18.5 pan 25 ciang kikal hileh pen healthy weight kici. Kei a hileh pen a gawng lua lo hi lo, a thau a zong pa nai lo. Healthy weight a pa kiau, underweight a pa dektak. 25 pan 30 kikal ciang hileh pen overweight kici. Ina BMI 30 tungsiah hileh pen obese kici. Tua pen tua obese te tungah pen tua မျိုးရိုး om lopi a sikhang, zunkhum om thei maw, bang hun ciang tun om pah kei zong kum bangzah ciang piang ding cih kithei lo. Bang hang cih leh i gil sunga a si teng in e, insulin i a nasep teng pen khel gawp mangai cianga tua hanga hih banga sikhang, zunkhum pen piang thei maw. Ina tuate pen, tua healthy lifestyle a bang pa ding hiam cih leh i kidopna nga khatna hileh pen nek le dawn. Nek le dawn, nek le dawn, nek le dawn ci cianga en bang hileh ei bang ko a kipan maw, an pen tampipi ne ina meh pen tawm bek kine. Meh pen tawm bek kine, an kuang khat le sa bak khat cih dan. A taktak hileh pen tua dan ding hi lo. I neu tung pana sangah i sin. အစာအုပ်စု သုံးမျိုး။ အစာအုပ်စု သုံးမျိုး ဟိုင်လဲပဲ ခဏ အင်အားဖြစ်စေသော အစာအုပ်စု။ အင်အားဖြစ်စေသော အစာအုပ်စု ဟိုင်လဲပဲ အီအနက်တဲ့ အီဘူးတဲ့ vitamin တဲ့ မင်ဘူး အစုံ အားလုံး အစုံ တွားရန်တဲ့ ပါဒိမ့ၢ် ကစီဓာတ်အပါတဲ့။ တချင်က ခန္ဓာကိုယ် ကြီးထွားဖွံ့ဖြိုးစေသော အစာအုပ်စု ဟိုင်လဲပဲ အသားဓာတ် အီစနက်တဲ့ စမ်းကေစုံ ဘဲတဲ့မ့ၢ် ပါဒိ အထုမနာ ဟိုင်လဲပဲ ရောဂါကာကွယ်စေသော အစာအုပ်စု မဲ့တဲ့ မဲ့က တွားတဲ့ ပါဒိ ပကွတ်တနာနဲ့ ဒိဟမ်ချီလဲ စဲလီယာ ခင်းဒိနာ စဲလီယာ စဲလီစွာ စဲခါဒါ အီဘူးတဲ့ ဟိဒိ နာ စဲလီစွာ စဲခါဒါ ဟိုင်လဲပဲ ဟိအသားဓာတ်တဲ့မ့ၢ် တချင်က စဲလီစွာ စဲနီယာ ဟိုင်လဲပဲ ရောဂါကာကွယ်စေသော အစာအုပ်စုတဲ့ အပါ မဲ့တဲ့ မဲ့ကတဲ့ ဟိဒိ တွားရနာ မျှမျှတတနဲ့ ဟိုင်လဲပဲ တွား obesity obese ပဲ ကာကွယ်ထိုင်မ့ၢ် တချင်က နီနာ ဟိုင်လဲပဲ physical activity ကိုယ်လက်လှုပ်ရှားမှု ကိုယ်လက်လှုပ်ရှားမှု ချီချင်က gym ပပိုင်ကဲဒိ အလေးခုံပမကဲဒိ ချီပါနာစုံ ဟိုင်လဲ နာ အတော်ပဲပဲ ခတ် နိုင်လင် ချီဒန် လမ်းလျှောက်ဒိမ့ၢ် ကိုယ်လက်လှုပ်ရှားမှု နေဒိ တွား ဟိုင်လဲပဲ ဟိ အီထောင်နံပဲ ကာကွယ်ဒိချီ အတော်နာ ကကဲနပဲပဲ ခါ ချီဒမ်နာမ့ၢ် နပဲကဲ ဘငါ ချီဒမ်နာ လမ်းတော့ ကဆိုင် အကဲဒိငါပဲ အောင်လမ်းဒိနာ အကဲတော့ တုံပိုင်လို့ ဇော်နာ ခါ ချီဒမ်နာ တုံပိုင် နာ ခါ ချီဒမ်နာ ချီချင်ကဲ ကုပ်ခဲနာ ထူဘဲ ယ နုငါ schedule အကဲချင်ကပဲ ကုပ်ခဲနာ ထူပဲ တမ်ပါတော့ ကဘင်ဆာ ကဲဘဲတော့ အောင်ကဲလို့ဒိနာ အဟိုင်က ခါ ချီဒမ်နာ ချီချင်က ခါ ချီဒမ်နာ ငါပဲ ဘငါ လာဘငါပဲ နခါဒိင် လာရှန်ထိုး စီမင်း ထိုးငဲနင် ချီအန်ကဲချီမ့ၢ် တွားဘနာ တပီတော့ ခတ်ကင်ချတ် အဒီယာ အထူပီပဲပဲ ခါ ချီဒမ်နာ ဒိငါ ကုပ်ခဲနာ လဲ ခမွန်နာ ငါနဒိမ့ၢ် တွားကကဲဒိပဲ ကဲလဲကဲစုံ ကယင်ခုံလွာ အဓိကပဲတွား နာ ဘင်ဂျမ်ချီလဲ ကဲနုန်တန်နာတော့ အောင်ကဲနွမ် ယင် တပီတော့ အင်ကွန်ပန် ကခန့်ခဲဘနာ ကော ဘငါ ဓမ္မဆရာ အတိုင်းဝိုင်းပနာ ကခန့်ခဲ အိုင်ချင်က ဘင်ချီဟမ်ချီလဲ လူမှန်တိတရက်စ အရွယ်ကလေးအပေါ်နော် ဘငါ ဟိ ကုပ်ခဲနာ ထူပဲ ကစားစား ကကဲကဲနဲ့ ကထဲနာ ဘင်ချီဟမ်ချီလဲ တန်ထူထဲယကထဲ ဘျာကင်ခေါင် အိုင်စုံ Sunday School ခေါင် အိုင်စုံ ကပိုင်ဒန် ချီနာနာလဲငါ ကပိုင် ဟိ ဘျာကင်လမ်း ဘျာကနာလမ်း ပြိုင်ပွဲခတ်ကဘောဒိ လာရှန်ထိုး ကဒမ်နာဒိ ဟိုင်လဲ ပါချက်ချက် နာ ဘင်ချီဟမ်ချီလဲ နင်ပါနွန်ကဲ မိဒင်တဲ့ ဘင်ချီဒိယ နီယာပြိုင်နွန် ကချီဇာဒုံဖျာလာ ကထဲလွာ ထဲချီတကားထဲ နာ ဟိုင်ကဲ ခမွန်လို့ ခမွန်လို့နာ ဘင်ချီဟမ်ချီလဲ ဟိဒနာ ပိုင်ပိုင်နာ အုံလို့ ဟိုင်လို့ အုံ ထဲ တန်ထူထဲယထဲ နာ ဆန်းလို့ ဆန်းလို့ ဟိုင်ချီပိုင်ပိုင် တွိခေါင်တုံး ကဖုံမိုင် နာ ကဲ ခမွန်တက်တက်ပဲ ကုမ် 30 စုံလို့ပန် ခတ်ဝဲချင်က ကစီနီယာ အကူ ကစီနီယာ ခတ်နာ ဘင်ချီဟမ်ချီလဲ အမ ခါဆန်းခါက အဘျာကင်ဘွား ကဲမနက ကဲမနကနာ အမန် ခမွန်နာငါ နာ တချာ ဖုန်းဆက်နာ ဘင်ချီဟမ်ချီလဲ ခါနမွန်ဟိယမွန်ချီ တချာငါ ကဇုမ်မဲမ့ၢ် ကဇုမ်နာ ဘင်ချီကဟမ်ချီလဲ ခမွန်မအင်ကဲ ကနဲတုံးပန်ဟိချီ တွားဘင်အုံထဲကဲ ကစစ်တဲလီနွန်ချီ တချာငါ တွားပနာ ပုတ်ပုတ်ပတ်ပတ်စပါအဲ အိုကဲရှိလင် ဟဲကမ်တုံးဒိင်ချီပဲ ကထဲလို့တာ ကထဲလို့တာနာ ဘင်ချီကဟမ်ချီလဲ တချာငါ ခတ်ဝဲချင်က ဆရာပါခတ်ချင်က အမမနုံပိုင်ပီမ့ၢ် counseling အုံလို့ပီအို ခွန်တမ်ပီတက်စုံကပျာ ထုံငဲပီအို လာရှန်ထုံစင်ပီအို ကဲငဲငဲ အနဲတုံးပန်အိုထဲချင်က အထဲခိစာထွဲချင်က အစန်ဒိပဲ ခမွန်နံပဲ ငါငဲလို့ ငါငဲလို့ အတော်နာချာကဲလဲကဲ ကအာငဲ ဇုံကကပ်ဇာဇာမ့ၢ် ကချာကဲလဲကဲ ကတဲ တွားပနာ အိုကဲ တွန်းစီလင်ကွဲတင်တုံးဒိင်ချီပဲ ကဲလဲကဲ ကထဲ နာ ခါချီဒမ်နာငါမ့ၢ် ကဲ ဘင်ဟွန်နာ ကဲမူနာဇုံပဲ ဟိလကခတ်လဲနိဇုံနာ အုံခတ်ထဲ နဲတုံးပနာ ပျံထက်ဇုံနာဟိထဲ လဲပဲ ပျံထက်မ့ၢ် ပျံထက်လို့ဇုံ အနာကတဲလို့ဇုံ အုံခတ်ထဲ ကဲဒါနာ တွားပဲ ကကဲနုပ်ဇော်ပဲ ဆော့လွာ ကွဲတကဲဒိင် ကဟမ်ချီပဲ ကဲအခွင့်အရေးငါငဲလို့ ဟိ HE ပျက်ဒိင်ပဲ အနျာဒိင်အောင်ပိုင်ဟိမိုင်နိပီနီယာ အဟိုင်ပဲ ဟိ အချီနီငုံချင် အို ပရှဲနိ ဘင်ဟွန်ချင် ဟိထူကကဲခန့်ငဲတမ်ချီ အိုမဲမ့ၢ် တွားဟိ အောင်ကဲစက်နုပ်မနာ ဟိ အောင်ပျံဟိန်တဲ့ ချီနာ ကဲ အောင်ကဲနုပ်တက်တက်ပဲ ဟိ ခမွန်နာမ့ၢ် Tun hi tentan ah pen gupkhiatna thu pen tam kigen in um ing. Kei dan a a om kha na om uh leh maw, zum lo ding in ah, sia siamahte om, counseling zong lut mai vo. Om kha thei ngelngel ding. Kei dan maw. Tua ciang a tun i khuahun zong hoih ngiat lo. Den mahmah ciang bang piang ding zong kithei lo maw. Khat kim ciat kisittel ni cih ong taih tu nuam ing. Cidamna lam hi leh bel zing ciang U Sangpin ong gen lel in cin maw. Kei hih kha cidamna, gupkhiatna. Tua pen ken bel ong gen thei kei ning, kei thugen zong siam keng, ong gen ding sia siamahte om maw. Kei dan a a kitel cian nai lopi ni dang dan a, kei dan a a om khak leh zum lo ding in e. I gen ding ong taih tu nuam ing, ka lungdam. Eite a ding deihsakna tampi tawh mate, lungsim a ding hi ta leh, pumpi a ding hi ta leh, kha a ding hi ta leh, cidamna ding mate, deihsakna tawh hong hawmsawn siamah Don tungah lungdamna tampi tak om. Inah, nidang ciang zong hun om leh, tampi tak khangnote nong deihsak om leh zong hawmsawn lai in. Inah tun mate siamah Don tungah lungdam lahna cinah, khangno lam pan mate, letsong neuno khat hong pia nuam ka hih manin nong sansak nading hi tang pan sam hi ning. Inah, tun siamah nu hi zong mate, Pu Hau hi zong, no zong gen nop nong nei uh leh, hun zong tampi tak om lai inah mate, umawh loh, thugen ci ni inah mate, tua lo a dang, ei sung pan zong mate, lasa nuam hi ta leh, hun tom tawh hi leh, hi ta leh mate, thang pia nuam khawng om leh zong, hun a hong hi ni mate. Inah tua siamah Don i hong teci panna pen thupi lua maw. Inah leitungah ci mai ni inah siavuan, nidang bangin siavuan i muh leh a kidam zo hi maw. Nidang a te bang a diakdiak a kei ka theih ciangciang bang a uniform i pah lian. Hih tengah a ngawng uh ah waya let a ci a le. Cina ngaihnate, hih tengah koih inah. Ai kei le tawi inah cih khawng e. Bompi beh na vom nam hi beh reuh cih khawng maw, boot khawng. Tua pen i muh phet a i lung a nuam ta ngial hi. In tu hun ciang bel uniform a zang uh hiam, zang kei uh hiam, amau siavuan ten tel in cin. Uniform inah tampi tak mi cinate nuntakna maw. Bangci hong len zo peuhmah e. Inah 1983 ciangciang bang ci ni inah Doctor Kam Za Dal a cih maw, Falam ah a zu a thu kuh siavuan ci pana Pi Nem uh a hong piang inah. Tua Doctor Kam Za Dal i a zi pen Cinpinu kici inah, Cinpinu, Cinpipa cia kisam e maw. A zi in pen a pasal piangthak sa ngiat lo ahih cia, hih gupkhiatna thu a ngen dinga mi zongzong, thu ngen mi zongzong inah 1983 May tha ni 1 ni pen tua hun lai inah party kawngsi uliante tawh tangthu bang phial deuh ve maw. Kong ngen nop tua siamah Doctor Don i hong ngen tungah, bangci dia, a tuih cungpi maw kong ngen nopna hi. Inah tua ni pen ciamah i thanahte inah party kawngsi ulian teng gauhkua inah an kivak, an le tui kivak ci ni. Inah ko Letthauh siavuan ama i zompa Doctor Min Tawng a cih Kawlte hi inah a zi zong Doctor Wun Win Chu ci inah Letthauh siavuan mah in zato mah ah inah a nih uh siavuan hi inah tua tawh ko zum ngak inah tua le nipi, tua ni 1 ni, May tha ni 1 ni hong bei inah nitak lam hong hi ta ci ni, hong ciah diamdiam ta uh inah a tua banga ki-om in zingsang lam amau pen nai 10, nitak nai 10 pawlkha na buai dan ahi ve. Inah May tha ni 2 ni nitak pana kipan hih Thantlang a tangah kempa maw, Doctor Sia No Mang a cih tua pa inah home crusade a bawl ding na hi. Tua pen na ngah khin. May ni 2 ni nitak pana kipan Pi Nemute in ah home crusade a bawl ding hi ta. Tua pen amau na kilungkim khin in ah, bangmah hi zong in ah ci maw, amau nupa. Doctor Dal in ah, Cinpinu nang hong nawngkaisak den teh, hi phial ahi ve. Hih gupkhiatna thu nang Pasian thu a tel lo ding a ngaihsun maw? Bang dia hih zahta kei a dia vaihawm den na hiam? Ka zak mah thadah in ah hi ta hi ve. Bangmah hi zong in ah hong mang lel leng i na vak zawnte na ci dan e. In ah May tha ni 2 ni nitak pana kipan ding a na ci ahi ve. Tua pen May tha ni 1 ni kaukuai na tua bang dana kibawl in ah nitak nai 10 pawlte na biangbuang in ah zingsang nai 7 tak cia tun hong paina Lenpi om na, Lenpi pa. Aw, hiah om lo cio. Pa Mang Khup Khan Mang kici na maw? Cinte, Hau Man Cinte a pa. Pi Nemu i mawtaw hawl ahi ve. Pa Mang Khup Khan Mang. Zingsang nai 6 khawngah hong tung seisei na, i pu in hong nusia hi ci mawk. I pu in hong nusia hi ci. Hau na paito ci na. Kithawi biangmuang in paito in na si takpi. Siavuanpa zong na ciah nai lo lai e. A nupa ua. Pi Nemu kiangah na om uh, na tu uh. Tua pen a thu i theih tak cia bang hiam cileh, Cinpinu in pen, Siavuan Pi Nemu nu in pen sawt peka a inn sungah home crusade maw bawl ding a deih den. Ahi hang Pi Nemu in sang ngei lo. Kei Pasian thu a thei lo a ngaihsun na hiam? Dena Doctor Doni a cih dana ka pian ma tapidaw suak hing hi lian ahi ve. Nak theih mahmah ing a ci. Inah tua pen amau tua May ni 2 ni zing nitak tak cianga a omna uh pen tu laitaka Mekhala Thuku Sikhan tawh a kizom mate tua tun ma deuh a inn pen ahi ve. A nei zong kua hiam aw, doctor mah hi ve aw, a zi zong sister khat mah hi inah, Thantangte hi inah. Zingsang tak cianga bangmah hi zonga tua ni 2 ni, May ni 2 ni maw, na 1983 May na yet nya mate nitak pana kipan home crusade Sia Ngun, Sia No Mang inah a kipan ta ding. Lungkim taka a ngak dimdiam ta e. Tua home crusade a bawl ding ni a luanghawm pen Kawlpi a inn uh tungsuk ahi ve. Tua in nasia taka ka nuntakna tua lai na hong sem e maw? Aw, hih gupkhiatna thu cih pen a kuakua a dingah a na kisam. Ahi hang i kisap lam a thei lo khop dia, a thupi sim lo khop dinga hong haikaih den pen Satan dawimangpa na hi e. Hong khem den. Kei zong ka pu lai peka, kei ka pate i a pa, kei ka min tap pa, kei pen ka min Kam Cin Hau inah, ka pu pen Kham Kam ahi ve, Pu Kham Kam. Ka pate unau pasal nga le numei khat hi inah. Kei ka pa pen a lai maw. In ka pu hun lai peka tapidaw kisuak hi. Kei zong tua bangmah sang nuam ngei lo. Hong kingen bang ciang ko sia tampi nei ung, mate suang biakinnpi pen Chauh Phaya ciang hong cih bel mundang pana hong paiten a thupi lam amau tung pana kithei ei ve. A tua Chauh Phaya ciang a member khat hih nangawn zong mate a ki-angtang hi. Kei zato veng pana pawlpi upa hi lai kai cia angtang mahmah, nuam kisa mahmah, leitung la nuamsa mahmah. Aina hong kingenpih ding mai leh ken sang lo hi mai, sang peuhmah lo. Tua tak cia tuni inah gupkhiatna thu kingen ding inah hong sang lo bang om leh a lungdam huai mahmah sa kai ve. Hong sang pa hethat khawngte zong lungdam huai, hehhuai lo napi in cil khol lo hi ei. Maw, inah lumuh zia hong sang khawng zong na om e maw? Cih danin lumuh zia hi lo hi. Mimal sim leitung mi khempeuh tawh a kisai. Mate, bang bata, bang biakna tawh kisai lo. Jesu i hong paina ngiat pen mi kim, mi khempeuh, mi a kici peuhpeuh i nuntakna ah tua Jesu in ah mun hong la ding tua hi. Ama ngam a phut dia. Mi leitung hi lo, nang mahmah le kei mahmah i nuntakna ah Jesu in a ngam hong phut ding. Tua dia leitung ah van nopsakna nusia hong pai Jesu hi. Tua pen bang hiam cih leh Doctor Dahl in ah ka pi Ne Mu in ah bang hong hilh mahmah hiam cih leh, tua tungtawn pan a kei ka lungtang khauhna teng zong tampi tak maw, a tawpna tak ciang amah bang, a tua bang ahi hang kei bang a piangthak hi tuan nai lo, ka lungsim tawng a om maw. In ah kei pen 93 ciang piangthak pan kei ve, khiatna tel kisang pan ahi ve maw. Tua kikal teng pen tua in ka nuntakna tampi hong su napi in, a in ah hong khoih napi in, hih gupkhiatna taktak pen lungmuanna maw, khamuanna i cih pen om lo. Leitung nopna, bangci dia, i lawm le i ngual tawh kithuah khop cih khawng mah nop e, kimawl cih khawng nop e maw. A kei bang bawhlung uk cih taka uk ka hih cianga hong ngen leng maw, tate tute a dia tangthu hi mai e. Tan 7 ka sin kuma Tedim ah ka pan bawhlung uk lua ka hih cianga, na bawhlung suih khawl ding maw, ahih kei leh na sang tawp zaw ding. Bawhlung suih bel khawl zo kei ning in a sang tawp ning ci zen veng aw. Maw, ei tua hun lai-a i ngaihsutna a kicin ma a i khensatnate bangmah ei a dia hoihna khat zong om lo maw. Tua tak ciang bang om lai hiam cih leh, ngalkap tum ding in ah bawhlung suisui ding cih peuh hi lel e. Bawhlung suih pen ut lua ka hih ciang maw. Siam mahmah in ah leitung bup a kimawl hiam ci leng la hi vet lo hi lai e. Cih dan khawng hi in ah, tun i nuntakna ah a lungdamhuai mahmah thu bang om hiam cih leh, Amos a lian 8, 11, 12 khawng pan sim lehang, tua in ah i mai-ah tun hong dawntuah. I nunglam pan zong hong delh, i mailam zong pan tua in hong dawntuah. Maw, kialpi hong tung ding ci hi ve. Tua pen an duh gilkialna kialpi hi lo ding in ah, Pasian thu theih nop mahmahna kialpi hong tung ding ci hi ve. Tun ei tua kialpi in ah hong delhdelh laitakin ah, Ciimnuaite bangzah takin hampha zen hiam cih leh mate. Tua kialpi in hong delh, nasia taka hong delh laitakin ah, Pasian thu in ah, gupkhiatna thu in ah delh cih taka hong delh. I inn hong zuan, biakinn sungah hong kingen. Tua ciang a zat kuat lai-a tun kikhen mate. Tua pen ei hih Ciimnuai a na phuan masa, mi masate in ah bang na ci uh hiam cih leh, i thubul le thumeilet sungah ngimna, hih kipawlna i ngimna nga na om dei ve. Tua na sim le uh cin, Jesu i gupkhiatna thu, minam deidanna om lo, pawlpi deidanna om lo. Jesu i gupkhiatna thu tangko ding hi ngiat e. Tua pen lamdang sa tektek ka hi ve tun. Aw, Pasian in hih Ciimnuai mite hong it taktak mah ei cih phawk tektek e. Tu kum bang cia phawk pha mahmah, ka lungdam lua. Aw, mi masa i cihte pen na mawk na het kei ei. Mate, kumpi nasem tua hun lai ci leng ditah ukathah la ei mi, khahpakah ukathah la ei mi mate. A phoih vuan teng zong lah a tamzaw ei. Tua hi tak cia Tedim mite in i hong uk hi a cih uh zong a khial lo i ve tua lai. Tua banga ki-om. Tuate pen na mawk na lo, Pasian in ah leitung vang a piak bangin ah hih Ciimnuai ah tua bangin ah bangci dia, thubul le thumeilet na at ngiat uh. Ei pen a kipheng pai, vei ah ut le pai, tak a pai cih bang hi lo. Lai Siangtho zom lian ah thubul le thumeilet tawh a kalsuan hi ve. Tun tua pen tun kum bangzah hiam hong pai in ah, 2023 khawng takteh E&M department, E&M committee cih hong om e. 2024 kum kipan 23 bei kuante E&M department ci. Maw. Tun inn kimah ahi zong hong kitung na sasa zong bel na om in cin. Ahi hang mihingte in thupi kisa khol lo hi ahi gupkhiatna thu. Den siamah donin teci hong pan takteh tua zong hangsan taka hong pulak nuam kei ve. Siamah donin amah i tuah lian thu, kei bang zong om thei kha nuteh a cih pen ahi ve. Om thei kha ding, om teltel ding. Kei zong tua mah a ngen i siam loh man hin maw, a tua vive kitamzaw e. A taktak i kitangsap pen hih gupkhiatna thu a bang hiam? Mate. Tua pen mi kim a ding a cih pen kei a ding a bang kisapna om hiam cih beek i ngaihsun ngei hiam mate. Ahi hang tun pen aana phial tawh a kibang a maw, i thubul let thumei let pen Lai Siangtho zom i cih bangmah in ah tua in Lai Siangtho sungah hong lutpih kik e. Halleluiah. Hong lutpih kik in tun tu tha sungin ah zato ah Hau Man Cinte maw, amah zong E&M department sungah member khat hi maw. In amau in aman hong ciam pah lian e. Hampha mahmah hi. Tua bang a ciam mi i cih pen haksa peuhmah. Tu hun tak cianga maw, i khut sungah, i ip sungah leitung a kipua lengleng hi ve aw. Ut bangbang et theih mate, ngaih theih. Pasian thu zong tua bang va ngai ta kei leng, phone sung pan va ngai lel leng zong kingah lel hi lo hia cih theih huai hun e. Ahi hang phone sung khawngah i ngaih leh ei mahmah in ah i sin ngiat, i zak ngiat, maitang kituah a i sin ngiat pen teh theih hi lo. Tuni bekin ah Siamah nu ahi tungtawn pan ahi zong, Sia Khuppi tungtawn pan ahi zong mate, tun cidamna lamah ci ni in ah, aman tua cidamna lam pan ah a tawpna hong pialpih in ah, ama i khamuanna a neihna thu hong lutpih pen thupi lua. Amah bang mi hih sungah tu laitakah a tu dimdiam teng zong maw, tate tute na kingaihsun le uh cin amah bang om teltel ding hi ve. Tuate i a kisap pen bang hiam cih leh tua gupkhiatna thu sin ngiat ding. Tua hi tak cia Roma a lian 10 a neu 17 ah bang na ci? Bang hi pakha le siamah. Kei bo. Koi, na Lai Siangtho hong sim mai na maw. Roma a lian 10, a lian 10. Roma a lian 10 a neu 17na. Tua ahi, tua ahi. Tua ahih ciangin up nading pen zakna pana hong piang. I up theih nadingin ah zak hong kisam. Tua i zak ding pen bang hiam cih leh i Topa Jesu thu hi ngelngel ahi ve. Tua Jesu i hong gupkhiatna thu za ding. Tua pen upna tawh i san le bek gupkhiatna, khamuanna kingah pan ahi ve. Maw. Hih tengah tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang. I bil tawh za ding. Tua panah upna hong piang ding. Upna hong piang thei a, Khrih thu up nading pen hilhna pan i kihilh kul. I nute i pate in i neu a kipan hong pattah toto pen hong hilh toto ahi ve. Tan, ko hun lai bang tan langlang om lai. Cih leng lang se maw, a lang i a lang om lai ve. Kum khat mah kikah maw. Tua zawhte tan lang kihi thei pan e. I on le hi lai. Tan lang lenglang nawngkai lele va cinah lai va en kei leng a ki-ong ngei dih lo ahi ve. Tan lang i a lang tawh kikhawl thei hi maw. A tua panin a tan lang a kikah cih dan hi inah. Hih gupkhiatna thu ding pen maw. Dena i Doctor Don Nu ci maw, Don No ci maw, Don ci lel maw. Tua i ong teci panna pen maw, tuni inah i kitangsap penpen. Pasian inah tuni inah Nipi ni a nial dia hong pai tanu pen tuni in ah teci hong pang, mikim a dia teci a pang dia Pasian in hong sawl ahi ve. Halleluiah. Topan minthannate tang ta hen. Thupi sak ni hi. Na inn koi teng bang hun teng tung diam, na zatkot bang teh tua thu hong kingen ding hiam? Tua pen ngaklah ni, kituh lai ni. Tun tua Nipi ni ciang ENM secretary in ah a tehsai a hong ngensuk ding. A hiang tu kha pen kuaman tuh thei lo. Hau Man Cinte in ah sun kingah lo i cia zan va ngiak kul. Zan a ngiak ding a cia ENM department in maw. A kisap le siamah nu bang inn nusia ngiakpih ding hi lai ve. Cih dan hin maw, lungdam lua maw, siamah Don, Doctor Don, tuni in ah bangci dia, leitungah bangci dia, i ngaih pen, i lamet pen, i dam loh tak cia i lamet pen, thu um mi hi ta leh, thu um lo mi hi ta leh, siavuan hi. A um het kei le siamah ci hi pan ahi ve maw. Cite siamahte thupi keute cihna hi zenzen lo. A kisap masak, i kisap masak pen siavuan kua om hiam i nai-ah? Mate. Tua lakah hiah i tanu khat in ah, na sanggam numei khat un ah maw, na u zong hi thei, na nau zong hi thei, na khangual zong hi thei. Ama tungtawn ah hih teci panna pen mimal kim a ding in ah, amah bangmah in ah hangsan taka tua thu ka tel loh phamawh, khamuanna ka neih loh phamawh a ci kim thei dingin Topan thupha hong pia tek ta hen. Amen. In ah tua le a tawpna ding in ah Kolosa a lian 1 a neu 6 le 7 hong sim ning maw. Kolosa a lian 1 a neu 6 le 7na. 5 pan sim ni. Thudang na zak ma-un lungdamna thuman taktak na zak uh ciangin lametna na nei uh hi. Note lungsim hangin note in muanna le itna a nei na hi uh hi. Gukna, note in Pasian hong hehpihna thu za in, ahi hangin, ahi bangbangin na theih hun uh a kipanin thupha na ngah uh bangin leitung midang khempeuh tungah zong lungdamna thu in thupha tunin leitung khempeuh ah a kizel ahi hi. Na inn sungah, ka inn sungah tua thupha a dong siam tek ding in ah, a zawn siam tek ding in ah, a zol siam tek ding in ah, a sang siam tek ding in ah Topan thupha hong pia tek ta hen. Amen. Lungdam ei. Teci pang ding bel hi lo maw. Ina, tun mate, phatna le biakpiakna tawh mate, Pasian pahtawina nei khawm ni la mate, worship team ten makaisak le maw. Ina, Momuan, tale Kokno, tale, ale tua ma siamanu mate, gen nop om le kilawm, siamanu hun pia pak lai ni mate. Lungdam. Tuni ciangciang i zak teng tawh khangnote na program uh ci ni maw, na sisin uh. A bei phial hi le zong man nei sa ta ing ci. Lungdam huai sa ing. In leitung zong thupi mah. Nisim i nuntak nading, i khantoh nading, i hauh nading, i pil nading, zi hoih pen, pasal hoih pen i ngah nadingte a kipan, nasep hoih i ngah nadingte, mi i bat nadingte zong thupi mah hi napi in ah i kha a ding a thupi penpen. President in hong behlap in ah tua den a Doctor Pi Ne Mu mate, i Pu Dal lungdamna thu gen ding ci a, a hun a ni ciang tan khin. Ngak man lo a, za man lo a, gen man lo a, hong nusiat bang a hih loh ding, i hih loh ding pen tuni in ah Topan eiteng ong lau phawn ci ding maw, ong chingchok cih ding pen bel Pasian in tua dan ong zang ngei lo maw. In ahi hang ei le ei tua tungtawna ei teng hi tengah tu ngeingai in i tungah vanleng tu teng nawh len mahmah in a maw. In Thantlang khawng Timit khawnga a khiat nop pen hi hong khekha mawk leh a man hi ziau ding. I nu aw pa aw zong ci man lo ding. I inn aw i lo aw i sang aw i zum aw ci man peuhmah lo ding maw. In tua i ciah ei a ding tu laitak pen hun hoih pen ahihna zong a thakinah Topa nong phawksak hi ci-inah lungdam hang. Doctor Don Nu in hih dana ei teng hong hanthotna pen ama hanthot bangin kei kai zong upa khatpeuh ahi zong khangno makai khatpeuh in hong gen le ung pen hih zah a linglawng lo kha ding maw. In ahi hang Pasian deih hi, na khempeuh pen Pasian in ei a dih a hoih penpen hong gelsak ahihna za hang, i lungdam mahmah. Tel hang, mu hang, sang hang, lungdam hang. Tu zingsanga ka gen tawm mawh nei hih pianthak nading pen Doctor Don Nun zong gen, ei zong i vekpi ai tek. Neu tungah kipan Sunday school kikah kikhawm den ke. Ei pang Cimnuai bang peuhmah pen bel thugen siam namkim hong pai hi. Ya, Tonzang gam pan lah hong pai hi. Tedim gam pan lah hong pai hi. Zangkong lam pan lah hong pai hi. Khat lam khat lam pan ei kana bilhampha ci ding maw, ei kana lungdamna thu a za pen pawlpi dang om khol lo ding hi. Min hih dana banga le lungdamna thu a zak nop uh ciang kum tawn kha tawna thu ngen inah, kiging inah, sum kidong inah, kihanthawn thawn in antang khawnga thu ngen phot inah, tatsat loh khawng thu ngen ngen phot in tua khit cianga crusade khawng a bawl pan uh ahi ve. A bawl zo pan ci ni maw, kum khat khat vei nih vei val zong kibawl lo zo lo. Kawmkal ei pen nipi sim phial kha sim phial a, khat lam hun hoih lai bang ci leng sia siamsiam in tha kici khempeuh hong pai hong gen inah, ei pen a hampha mahmah hi hang. Ahi hang hih i hamphatna pen kha lama ding vitamin maw, kha lama ding hamphatna takpi a i san kei a, bilzia ciang maw, zaknopsakna ciang siam si, siam kei si, tua dana gen zaw lo a, a tua ci pia nei cih dan khawng lel taka i lak mawk le ei pen kihamsia mahmah ding. Thugen siam, leitungah thugen siam penpen a, preacher, mentor, prince of preacher kici liang maw. Thugen siam lakah a minthang pen a kici thugen siam pan thu a gen, sermon a piak bekbek, a thugen bekbek pen 36000 bang hi inah, laibu a at cianga bu 49 maw, tua zah khawng a at panah a genna ah pawlkhat pen biakinn hong pai, hong tung napi inah a khe bek uh hong tung. A lungsim uh biakinn tawh kigamla lua. A lungsim uh biakinn ah om lo ahih manin biakinn pan bangzah a thu hoih thupha gen ta leh amau tungah khawl lo maw, amau a ding hi lo inah, amau tawh kisai lo, pai ciah zel, pai ciah zel hi ci. Ciang pawlkhat leuleu pen hong pai uh. Mi tawh kimu ding, a kiho ding, gentehna bang, nungakte a lawmpa tawh kam khat a kimuh hokhak nading lunggulh khawng pai khawng, pai khawng kiom dan hi, midangte maw, ei bel pa lo e, cih dan. Tua dana i lawm ngaihnu i etkhak banga le a lasak dan cih khawng ahi zong i muhkhak pen i lung kivaih cia tua khawng a biakinn pai khawng kilawp mahmah thei e maw. Ko ka nungak lai khawng uh, kei bel zong ka tua ci kha tam maw thei khang inah. Tua dana zong biakinn kipaipai. Tua dante a dinga zong biakinn tung den ke, en a piangthaksa, en a lawpsa, en ahi ding mahsa hi napi hang inah, amah a kha pen na keu mahmah, Pasian tawh na kigamla mahmah lai khawng zong kiom thei. Inah tuni inah biakinn i pai pen i lungsim takpi, lunggulhna takpi tawh i bang ngah ding. Ken biakinn ka pai ciang bang hampha ding cih zong i bangah tua lungsim tawh zong i pai ding thupi. Bang hong kigen teng ka kha tuibuahna maw, ka kha nelna ding, ka lungsim ka giautauna pan, ka dipkuat denna pan, sikha leng vantung gam ka tung ta maw ci-a ka lunghian den keina pan, tuni ka kikhopna hangin ka suakta hiam cih khawng ahi zong maw, ahih kei leh tuni kikhawm in ah biakinn pai in ah thu gen a, bang thu hoih thupha hong kigen zong lungdam mah sam napi, ken hih zah a hong it Pasian a piangthaksa khinsate ading biakinn pai dan pen, biakinn siam si siam kei, tuni a la sa mahmah nuam kei ta kei, ka maizum ta kei ci a sate zong zum lo napi a ngaite na zum mahmah cih dan khawng. Ka nuai bang le lut nuam sam e khang na ci in ah na kizahpihpih e, na kikoko lai cih dan hi in ah. Tuate vui phan bek mate, siam ei, siam kei ei. A khuai a mah mawh bang la luipi hi lo maw cih khawng ahi zong maw. Tua a nikten dan mahmah, a puan a om dan dimdim mahmah, biakinn sungah tutte tua cih mahmah cin tua teng en en in ei pen kilamdang mahmah lo. Tua tawh ciah kik zel. Tua sangin ah biakinn sungah, aw Topa, hih zah a nang kei hong it a, kei hong gumkhia, hong hehpih. Ken nang adingin bang hih thei? Ka aw tawh nangmah kong phatna, kong pahtawina, kong thungetna, kong lungdam kohna in nangma minthangsak hen maw. I aw zong ngaihkhol kenteh, ahi hang i lungsim takpi tawh en Pasian phat leng, Pasian zong a minthang, ei zong i lungdam, ei zong kisuakta e maw. In bang ngah ding cih tawh zong i pai hun a mah ban bang Topan kei hangin ah bang phatuam ding cih tawh zong biakinn a pai ki-om hi ci-in ah thugen siampan gen hi ci-in ah, no zong za ngei tek nuteh. Tua ahih manin ah tuni in ah pianthak theih lohna khat pen hong awh khat in ah Billy Graham in ah bang ci hiam cih leh, Billy Graham i cih pen i theihtheihsa mah bang leitungah gupna thugenna ah a hangsan pen, a siam pen, a lawhcing pen maw, leitung level, leitung level ah tun, kum 2024 tu ciangciang Billy Graham sa in ah tua San Cheng Chu Tai a cih kiza nai lo e. Ahi hang amah bel si khin maw. In tua Billy Graham in ah gupna thu, lungdamna thu, hotkhiatna thu i gen tak ciangin ah, ahi zongin ah i zak tak ciangin ah hong dal, hong awh, Pasian tawh i kimuh ding, i lungdam ding, i suakta ding hong khaktan gige khat pen mawh nei i hih lam hong kiphawksak lo maw, hong kivuankhansak lo, ei le ei midik a hong kingaihsunsak. I mawhna hong kimusak lo, mi mawhna bekbek hong musak, mi thanemna bekbek hong ensak. Ei pen a hi mahmah kisa, ei pen a hat pen, a thungen zo pen, kha lamah a picing pen dan kingaihsun in ah midang teng vei, midang teng piapia mate. In tua dante pen ahi zah a kei Lai Siangtho simsim buang a, Sunday school sia zong hi khin a, khangno makai bang sem a, a tapidaw ka suah zawh zong tui kiphum khin sam ing a, praise and worship khawng zong makaih ing a, ding zel sam ing a, tu dong piangthak lo cih pen bang a le ei le ei pen kipia lo mate, mawh nei a kituat lo in, mi mawhna, mi thanemna teng hi in ah ei le ei hoih kisa lua, ei le ei man kisa lua, ei le ei pil kisa lua, ei le ei hanciam zo, hi zo kisa lua ahih manin ah tua in ah Pasian sungah i ngah ding a lian mahmah gupkhiatna maw, man tawh a kiseh thei lo Pasian Jesu Tapa Jesu hanga i ngah vantung nopsakna pen tua in hong liah, hong khaktan, hong dal, hong susia thei ahih manin ah tuni in ah mawh nei hing ci a, ei le ei, ka gen theih tawntung mah bangin ah mihingten pen zani zong, U Teng Min kiangah zong tawmvei va gen in ah, Ei pen thanemna nei thei. U Teng Min, nang zong tui na kiphum khit hangin ah, Pasian mai-ah kisuanna ahi zongin ah, Pasian in pen i mawhna dan hong pia pahpah bel hi sam kei maw. I mawhna thaman a thuak ding hi lehang a thuak zo ding. Tua mawhna tawh kituak a, Pasian hehna thangpaihna a pua zo ding, a paltan zo ding kuamah om khang. Ahi zongin ah Pasian a it a tate pen thu hilh thei. Nang zong a piangthak khinsa, Pasian a ka gumpa ka honpa hi ci-a sanga tui a kiphum khinsa, hih banga ka theih loh kal vua, hih hai khat lel tak cih khawng zong na neih na mel ci-a kiciamnuih e maw. Inah tua dan mah a mawh nei hing cih pen Satan in hong kimusak nuam vet lo e maw. A dik a kicing dan vive a ei pen hong kingaihsunsak inah, tua inah i suahtak ding, i hamphat ding teng kihampha thei lo ahih maninah tuninah Pasian kiangah mawh ing, khial ing Topa, kei mi mawhnu hing, dena siamah Doctor Don hong gen mah banga, kei pen hih sa a Pasian thu sungah hong dem zo om lo ka khan gual maw. Lai Siangtho Sunday School a laiphi leng suhsang a khatna ngah, kidemna khempeuh ah kei vive ahih cianga ka siamahte nang tutung kidem nawn ken, nang Lai Siangtho sim nawn ken, nang la sa nawn ken hi phial maw. Tua ahih cianga nang laiphi nawn ken, nang laiphi lecin letsong na lawmten ngah thei lo, nang viven dem zo cih zah donga ei pen kicing kisa, siam kisa ahih maninah mawh ing i cih hun ding om thei lo ahih man Pasian hong maisak ding, Pasian hehpihna i san ding haksa lua e maw. Pasian gupkhiatna pen letsong a hong piak tangial ahi ve. A man khat zong hong ngen lo. Bang hang hiam cih leh tam man lua. Ei lei zawh ding, ei lawh zawh ding, i gamtatna khawng tawh, ei pilna khuak keu khat leltak tawh, tua Pasian hehpihna lian mahmah gupkhiat lungdamna pen ei ngah zawh ding hi lo ahih maninah Pasian in ei tung paninah hong kal lo, man hong ngen lo, letsong a mawkna a laka hong piak, a laka hong piak ahih cianga man nei lo hi lo, man nei lua lei zo lo ding ahih mana man hong ngen lo. Man hong ngen le en lei zo lo ding, ngah ngei lo ding cia Pasian hong deihsakna, hong hehpihna hanga hih thupha hong piak pen i vekpi in mawh mah ing, khial mah ing i cih ciang Pasian in mai ta hen ci. Mawh nei mi i hih laitak mah inah a tapa Jesu singlamteh tungah hong sisak. I khialh laitak mah, i ginat loh pen laitak mah inah eite hong gum dinah Jesu Kalvari mual tungah hong sihna pen i vekpi inah i theihsa hi. Ahi zonginah tu laitak bang ci leng palikte, galkapte khawng inah hong zui pak o ci dinah, ya sakhan ah thu hong sit ding, na mawhna mawh mah ing ci lecin, ya a thoh the ci, thong sungah hong khia lian ding ahi ve maw. Uliante mai-ah, taya tu cite mai-ah, palikte mai-ah mawh mah ing cin va un khan o. Thong sim loh na om nading om lo. Liauna maw, gapna maw, dan piakna sim loh om lo. Ahi hang Pasian mai-ah mawh mah ing, khial mah ing Pasian aw, ka mawh nang maisak, kei le kei a siam kisa, dik kisa, pil kisa, nangma nong itna tel lo kha, mawh lua ing, khial lua ing cin kei le kei ki-ap inah khitui naptui tawh Pasian ka zon cianah Pasian in hong lawng hi cih mah banah Pasian mai-ah i mawhna pulak lehang Pasian in nang maw tua za mawh, hawh, na mawhna thaman tuni thuak, zing ciang na tate khangah, na tute khangah, na khang tawnah zum o, dai o, hong ci pek mah lon mai ta hen. Nang tuni inah kong it pen ka tanu ka tapa cin hong maisak i Topa hi. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Lungdam ei. Siamnu tungah lungdamna tampi tak om. Tuninah eite khangno le omdan khawldan cih tawh mate eite thu hopsakna nei ding Pastor Cing Khua Ciang Hi ding in ah, amah i muakna in ah i vekpi in khutbetna tawh muak hi ni mate. In ah, a zun suak khawm i om pak le mate, minute 5 ci ni na mate, zun tha saisai pak ni na maw, vekpi a lut kik pah ni. Topa Pathian na lam hong pui a, kal khat tawntung sung Topa na ompih, tua beh tham ngawl a, zumkha, sangkha sung zong a, hih banga khangnote makaina tawh, tinan vot theina, i sianu, hi le zong pawlpi upate, khangnote makaina tawh, hih banga vot theina hong pia Topa tungah lungdam ing, mimal khat sim tung zongah lungdam ing ci sia a masa bel a hong son nuam ing. Kei Sizang kampau tawh ta na na tel lo tam ma? Tel maw, tel lo maw? A tel bel a tel tuah ngawl hi le ven ha, a dang bang ci a tel na tu a ven ha, hanciamte son lel liang maw? Na khat, nai 3 le nai 4 om lai le. Om nawn ngawl le, tua le lungdam maw? Tu na khat a, bang ci ti a, khangnote na lai nong piau sia om dan, khol dan te ci na maw, tu sia tawh a thulu a nong piau, tu sia tawh son tu ci nong piau hi ta na ven ha. Kei zong tawmcik ngaihsun, tu laitak sia mithi nei, kipe mithi nei, mithi pai tu bang ka om kawkawm a ka thin sungah ngaihsusun ven ha. Bang son tu khiam ci ngaihsusun, zaini zan ma hi teng hi teng son tawng ci ven ha. Tawmno cih khat maw? Tawmno cih khat, nai khat sungah tawmno cih khat son theina tu hanciam tawng ci sia hong son nuam ing te. Kiding nawn ngawl tu, la zong kisa nawn ngawl tu ta na, a zun suah nuamte na, a zun suahte zong pua in pua pusuah thei maw? Kua po pusuah thei te hong tum kik thei ci sia hong son nuam phot ing. Khangno i ci cianga, khangnote sia minam khat i khantona tu a, a thupi bel kihi maw? Khangnote sia a thupi tattah kihi a, a masa bel a, minam khat i khantona tu a, a thupi bel kihi ci sia kimu hi. Khangnote na minam ki-it ci cianga, tulai hun a ven na, khangnote na tamtah ka ngaihsusutte, khangnote na kei ka minam it ing, ka minam it ing cite, bang ci tu ia, a deih pe Kawlkam la liang, a deih pe maw, a dang a zang thei, a dang a zang hiam ci zong khat vei ngaihsun maw? Ka minam it ci a man, minam sia it uh ma, a it ahi hang ngualdangte ngai maw ci ha. Ngualdangte ngai maw ci kalsuan khangno tamtah sia tu laitah i dinmun a en liang sia, ha ka minam it khing a, kei ka be ka phung it khing a, Halkhate pau hi la ka peng ka tlang it khing a ci ha. Ahi hang it te, it ahi hang ngualdangte it thei ngawl tu bang a ven na. A kalsuan tampi tulai hun a kimu ahi bangma in ei khangnote, Cimnuai khangnote na i kalsuan tu sia, i minam it tu sia thupi bel hi. I minam it tu a, ngualdangte ngai maw tu hi ngawl ci zong sia a khatna hong son nuam ing. Minam a itte Israelte en liang. Israelte Pathian na, Pathian thupha a pia Israelte sia, leitung tangthu a en liang zong, Lai Thiangtho sung en liang zong, minam it a, a minthang khat, minam ki-it a, a kalsuante khat ahi bangma in Israel tangthu tawmcik en tawng. Israelte tangthu sungah bang ba mu hiam cih leh, amate sia sal a omna sungah maw, sal a omna Egypt ngam a om sung sia kum 400 sung bang Egypt ngam a om. Egypt ngam a kum 400 sung bang om. Egypt-te kisa zo maw amate zong. Egypt-te nunzia, Egypt-te paizia, Egypt-te tuhzia, omzia. Tua sia zawhte amate bang hi lai hiam cih leh sia, a khun a ye Kawlkam son liang maw. Amate i Egypt ngam sunga a khun a ye thiampo zong amate nga siat hi ci ha. A nga zong, nga zong nga, tu bang a om. A hiang Topa Pathian na bang ci hiam cih leh kum 400 zawhte na pai vun maw. Kana Egypt ngam pa pusuah tu a Pathian na a sawl cianga amate zong maw, Pathian sawl ahi hanga a inn a lo, no, a neisa a lamsate thiampo nusiate amate pai ci sia Lai Thiangtho Deuteronomy sung zonga kimu thei. Tu bang hi a, te amate sia Pathian it ahi hang ven na, ngal neitan, pilna thiamna zonga a sang bel hitan, pilna thiamna zong sang, te sum le pai neina zong a sang, hiahna telna maw. Tu ECC te na a son bangmah patangte mihing khat na teltu nam nga a son banga maw. A tih a min ci bang khawng zong ven hiahna theampo zong amate sia nei siat maw. Pilna, sinna pilna zong nei a, sinna pilna hi ngawl Pathian kungah hong pai pilna zong nei a, amate sia mipil, mithiam, misang vive. A omna muna Pathian thupha a sang vive hi ci se kimu. Ahi hang a omna mun theampo a ngal se nei teh, a omna a paina muna ngal nei. A pilna a thiamna zong a zang ngam ngawl. Hihte mihingte sia kuate hiam ci kikan a, ngaltai a paina zong a, kei sia Israel mite hi khi hi ci son ngam ngawl liang dong a, a nuntakna uh sia om. Pathian thupha sang ahi hang. Khat veivei kei zong ngaihsun khin a, cimnuai mihingte sia ven na, Pathian na i omnate theampo a ven na, Pathian na thupha hong piate koi sungah i omna po a, khat papo pan mun len thei tu a ven na, Pathian na thupha hong pia. Hiah theina, pilna thiamna i nei ngawl le zong i hiah theina ngual sanga, bangci tui a hiah theina, tel theina maw, a na nam hong pia. Ahi hang ven na, Pathian na thupha hong pia ahi hang. Bangci tui a hamsatna sia kithuah tan ven na, hamsatna, hamsuahsatna, khat veivei ciang ven na, hiah khangnote zong ven na, pawl le ngual tawh a om le zong bangzahta hamsatna thuah tu hiam ci ven na, khat veivei ngaihsun ven na, mihing hina tawh, ko ka no lai bang hi le se bangci hiam ci le, Tidim voksa thau ci ha, tu bang khawng ven na, Tidim voksa thau ci tute, amate zong voksa thau ne tatah zo ven na, tu bang, bangci tui a, amate minam dangte ci khawng maw, Tidimte ci khawng ven na, bangzahta na khat le zong tu bang dan khawng, tu sia bangci tui a, Pathian itna zong he zo, piang zong piangthah ci tu maw, piangthah tam zo ta na, tawm cih kalsuanna sia ven na, hong nuam kik, piangthah tam ma, Pathian thu um a tam ma sia hamsa tattah ven na, tu bang dan a kikalsuan, Pathian na hong it hanga Israelte a it bangma in Pathian na hong it hanga, ya a ulian bel dinmun a ven na, tawm vei cih beh ulian bel dinmun a koi ngawl. A kipe banga, ulian bel dinmun, bang hun, bang hun po a maw. Ulian bel dinmun te bangci tui a pilna thiamna tawh, te hauna neina tawh, tu awng awng te bangci liang se mihau maw. I maima hi pai ven na tu bang khawng. I hauna te tawh tu bang khawng, bangci tui a Pathian na thupha pia, ko ka no lai uh. I le, tu bang Pathian na thupha hong piang ka no lai pa kipan maw. Tu sia Israel te bang a thupha hong pia, ci sia a khatna hong son nuam pa ing, Israel te sia hamsatna bangzahta thuah le zong, amate sia kipanpih. US te na, a kum sia mangil pah khinga. Tu sia Judah mite sia sipuai peih suh tu ci ha, amate Judah mite danpiahna sipuai peih suh tu ci, amate sabuai tunga meeting vote maw. Tu sia vote tu a cite bang hiam ci le sia, amate sia vote thei ngawl, ngual vote tu a cite, amate vote tu a cite US te sia a sipuai kiam suh siat ci ha. A sipuai sia kiam suh siat ci. Bang hang kiam suh hiam ci liang sia, Israel te sia mihau, leitung mihaute theampo pa, 40 sung pa, 18 sia Israel te ci ha. Amate a omnate munte, koi sung mun po a thetna mun po a, mihing kimu ngawl le zong, a minam itna sia omtan. Maw. Minam hi pulak ngam ngawl, kam tawh pulak ngam ngawl ahi hang, a thin sungah a minam hina om. Maw. Tu sia hanga sipuai peih suh tu a cite, ngualna a siatna tu vaihawm le zong, amate kihu siat, a kihu theina tu pa maw. Amate a kihu thei, a kihu siat ta na, bangma na tham thei ngawl, lawng thei ngawl, ci sia tangthu sungah kimu ha. Tu sia bangma ei Cimnuai khangnote, Cimnuaite sia minam ki-it, inntak a son bangma in, omna panmun natna kidang ahi hang. I minam sungah khat papo ahi tu maw, ahi le zong, i omna munteh pa, kipanpuina, hanciamna maw, bangci tu ia, tusia nei, tusia a thupi bel hi ci zong ven a, ia a hong son nuam lai ing. 1948, May tha 14 ni a Israel mite sia ngam ding thei tu a maw, ngam ding thei tu a, ngam din theina tu dinmun a neina sia bang hang hiam cih leh sia khangnote hanciamna hang hi maw. Amate sia a sa a thang pa en liang sia, a lauhuai vive, amate a tua lauhuai vive hi. Te, a tawmno khat hi, tawmno khat ahi banah bangci tu ia kikhensiat lai maw. Tusia ngam khat a a din theina tu sia khangnote hanciamna hang hi. Ci sia amate tangthu a kimu thei a, 1980 Israelte khangnote a vehpi sung pan 75 sia bangci tu ia, a kisam maw, khat sang khat sang ngal hong sim le i sim theina tu ci, thauka siamna zong nei siat zo ci ha. Tusia hun na nei siat zo. Te khangnote na a mipite bangzah ta it diam ci, numeite zong om thong ngawl ci. Numeite na bang vawt diam ci le sia, kum khat a, a ngam a tu, a minam a tu, a ngam a tu, a thong a, numeite 40,000 sia a thong a maw, a khah ce mayu maw, a ngam a tu kipia hi ci ha. Tusia a kalsuan cianga khangnote kalsuanna hanga Israelte minam khat a, ngam khat a a din theina hi ci sia tangthu sungah kimu. Tusia bangma in ei zong ia a khangnote bangzah ta thupi nu hiam? Minamte a tu khangnote bangzah ta thupi nu hiam? Ia a tote thiampo zong, khangnote numei hi le zong, pasal hi le zong, eima panmunte a tu dong a bangci tu ia cimnuai sunga paite khangnote i, bangci tu ia khangnote kipawlna ci maw, pawlpi sung kipawlna zong a na kalsuan theina uh sia ven na, khat veivei a, i sianu sia thiam lei ci ha, kei ngaihsun ven na. I sianu sia thiam lei, bangzah ta khat veivei khuangai tu hiam ci ven na, khat veivei ngaihsutna tampi maw om. Te ama tung zong a lungdam ven na. Maisang zong a hih bangma a ei cimnuaite, Pathian na Sorry. Minamte, minam thu son peuh lang ven na kei, bangci dih kithuah zong. Te, yapa, Pathian na thupha, Israel-te sia tu bangma, Pathian na thupha pia toto a, Kanaan, Egypt pa, Kanaan ngam pai tu a, pai. Tusia a pai ciang a, bang hiam ci le Pathian na a kalsuanna tu a, a kalsuanna tu a, Moses kung a, ka i Israel-te tung a na son in, amate a kalsuanna tu le omdan, khawldan, maw? Omdan, khawldan tu, amate omdan, khawldan tu na son in ci. Leviticus 12:28na en liang. A tungpa, a tusia, 12 pa en liang, kimu thei. Tusia bang hiam ci le sia, Halkha kam a, Halkha kam a son lel liang maw? Nannih hlan i a rak ummi a luak hna bantuk khan nannih cu nan thurhnawm tikah an luak ve sual hna lai ci. Nidang a maw, a omsa ka luah bangma in maw, no nitna tawh na kidim uh le, na khat Tidim Lai Thiangtho zong sim lel lo te maw, nitna tawh na kidim uh ahi le ci, no zong hong lua tuk hi nga ci ha. Tusia amate omdan, khawldan tu a sonna a bang hiam ci le sia, zi nei, pasal nei, zi nei na tu maw, tute pawl tawh a tung pa en toto liang. Bangzata thupi hiam maw? Bangzata thupi hiam cihte, hih bang om tu nunga ci a omdan tu son. Tusia lai hun khawngah a tomna son lei liang. Tusia lai hun khawngah kumpipa tawh, a anhuanpa tawh kidei cih khawng zong om zo maw? Tu bang i a tungah en toto liang bang ci hiam ci le si, Pathian a dei ngawl, pa le pa kidei, nu le pa, nu le nu kidei, a kul ngawl, nu le nu kidei te omdan cih khawng maw, tu bang a hoi ngawlte thiam po. Bang hang a luisa hun a ka mihingte luak hiam ci le si, tu banga omdan hoi ngawl a nina a om hanga amate luak hi nga ci. No zong tu bang na om uh ahi le si hong lawtuk hi nga ci ha. Tu siasia ka i minamte tunga na son in ci ha. Ka i minamte tunga na son in ci. Tu laitak a ngam khangto ci ha, khangto ci, kikhangto, ngam khangto, eima a khuih ye ci, kikhangto ci, khangnote na khangto ci, kikhangto a, i khin, i khangto dan zong Pathian deina ngawlna banga kikhangto maw? Tu Facebook en liang zong, oka mem mau ya min ta, tu bang khawng maw? Omdan ci khawng, bang ba te, bang ci tu ye, Pathian na a dei ngawl numei le numei, pasal le pasal kitiang ci khawng maw? Tam datta, tu bang khawngte no sunga omsah zah vun ci ha. Moses kunga tu siasia khawldan omdan tu, Israelte i khawldan omdan tu a son ahi bangma in, ei zong tu laitak Pathian na Cimnuai Halkha sunga a om Cimnuai mimalte, khangnote, na kalsuan dan, na om dan, na khol dan, na om dan tu se, tu bang maw, ethoi a Pathian hong deisahna se, Pathian mai le mihing mai a a thiangtho a kitian tu, eima pumpi zong deipo a zang ngawl tu, Pathian mai a a thiangtho a kitian tu se hong deisah ahi bangma in, khangnote na zong mahngil ngawl tu kisam. Tu se i mahngil tha i hi le se, Topa na, Pathian na hong lo tha tu, tu se lauhuai hi ci se, a khat ya a hong son nuam ing. Halkhate, Halkhate bang hiam ci le se, Halkhate in literature le culture te na nungtha a, te na neite, kei zong hong katan hong ci, hong pheihte, kei zong ka ha. Tu sia amate Satan a piuh suh sia bang hiam ci le se, Kachin sunga om pah ta na hong son pah tu keng a. Halkha pianna thu son ha. Halkhate sia Phailen zawl a ci na mung pa kipiang hi ci. Ngamdang pa hong pai zawhte maw, Halkha a thatte Phailen zawl. Phailen zawl a ci na mun a amate om a, inn 30 hi a. Inn 30 ahite, amate sung pan okatha pa ci tu maw, hausapa. Hausapa te sia, bang ci ti, tu sia a, amate sia hausa khat neite, tu sia hausa tawh tu bang omte, Zodan bang om hi bangma in, na puai pia ha, raithawi ci tu ha, Duaibia maw, Duaibia khua tu, ngam, a khua tu, a khua khantona tu Duaibia ci. Duaibia te, tu sung duai a biana sunga, amate unau sese, a una tangthu sali khong a son sung pa. Mangkamte, Mangte na a hi le zong, amate Halkhate a hi le zong. Khat na se, a una sun ci, khat na se a nau na sun ci, duai biakna tu vawh a ngawna ha, tu bang nam tawh holte, tu sia thi ci ha, tu sia zawhte khualui sang a pai ci. Phailen zawl a ci na mun sia, tu Wincite inn ya ha. Wincite inn ya sa Phailen zawl. Tu sia ngaihsun te ven ha. Phailen zawl a cina Halkhate a kipatna, ei Tidim mite bangza ki om zo ci zong ven ha. Pathian na hong it zia maw. Pathian na hong it zia. Zong a tha a Kachin sunga ven ha. Ngaihsun ki ven ha. Bang hi le zong. ei Pathian na hong it, Israel-te i bangmah in Pathian na hong it ci sia, a khatna ah phawh tawng ci sia, ia pa tawm hong son nuam ing. Tu sia zawhte, tuhunte khangnote i kalsuanna ah tawmno cih son liang, Israel-te a kalsuanna tu bang hi zote, ei i kalsuanna, khangnote i kalsuanna ah bang kisam hiam ci sia tawmno hong son nuam ing. I muh i kam maw, i muh i kam. A khatna ah khangnote, Cimnuai khangnote i kalsuanna ah i muh i kam kidop kul. Khat vavei cianga ngual he hen ci a he ngualpi zong a he na tu a, thu seven ha a suai a ci ha. A suai khawng kici, tehteh se kici ngawl. Tehteh hong ci tu ia, tehteh a bang ci tu ia, nangma kong ci hi ngawl pau ci khawng ven ha, kampau a ven ha, tu bang i hi na te khawng, ei kampau, i kampau mama zong kidop kul. Aw niam tu ci hi ngawl maw. Aw niam va zial te ti hi ngawl te, i kampau, ka kampau sia, ngual a tu hamsatna hiam, ngual na ngai nuam diam, ngai nuam ngawl hiam ci sia, i kampau sia kidop kul hi. Mihing sia sia, eima a ne chet sa, ngual a ne chet kimu zaw. Mihing ngual a ne chet kimu ta na, a pau na nuamte kihi ha. Ngual a ne chet, eima a ne chet sa kimu ngawl, ngual a ne chet sa kimu thei, ngual a ne chet sung pa, pau nuam ha, ama sia tu bang hi, bang hi, a hoi ngawl ci ha, a na nam a, a na nam a kipau thei, tu sia sia kidop tu kisam, tu sia kidawm thei le sia, a hoi mama suah tu, i mu i kam kidop kul hi. Pauna 16:24 sungah, mi ngilote in siatna ding bek zongzong uh a, a kampaunate uh na kangtum thei meikuang tawh kibang hi ci. Na a kangtum thei meikuang tawh kibang hi ci kampaute sia. Tu sia hi hanga bangzata lauhuai hiam? I kampau tawh sia Cimnuaite zong kangtumsah thei maw? Mimalte zong hong khensah thei siat. Tu sia donga i kam i pau sia kidop kul hi ci sia kimu hi. Thomas Hardy zong en liang. Lai-at thiam mama, Hardy lai-at atte sia en leute. Bangzata lai-at thiam hiam, khangno a tu hi le zong maw? Numei tu hi le zong bangzata lai-at thiam hiam? Lai-at thiam mama ahi hang, lai a a nop nawn ngawlna sia maw? A maw, a kam, a paam, a kim, a paam, a kampauna hanga lai-at nop ngawlna chin sung dong suah hi. Tu sia bangma in tu laitak khangnote hong makai maw? I uliante hong makai, i ute. Khat veve eima mawna sang, mate mawna kimu thei zaw tu maw, tawmno cih hi le zaw. Tu bang hong makai le, eima makai tahpi lang kithiam ngawl ti kong maw? Tu bang hi ci, tu bang a kampau tawh kici tu hi ngawl a maw? A hoi ngawlna i mu ahi le, eima le eima thu kingetsah tu maw? Eima a hoi bel a om tute thu kingetsah tu. Maisanga hong makai nuam sia siam na tu a maw? I kam tawh, i muh tawh, eima na panpui tu. Tu sia sia a thupi bel hi ci zong, ia pa hong son nuam ing. Tua beh dom ngawl pastor pi zong, Sia Chit Tin zong pawlpi sunga, Sia Chit Tin sia, bangci tu MBC zong khah ta na thau ma. Bangci tu a thiam mama khat maw? Ahi hang bangci tu sep nop ngawlna chin sung dong a neina sia kampau muh tuh hang maw? Tu sia zong kimu hun kinei ngawlngawl ta na tam son nawn ngawl tu kinga. Tu sia ahi hanga ei i kidop tu, tu sia kidawm a kalsuan tawng ci sia hong son nuam ing. Timote khatna 4:11 ah, khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le siangthona ah mite etteh dingin na om in ci hi, ci ha. Ngualte etteh tu-a na om vun ci. Kampauna hi le zong, maw, ngamtatna hi le zong, itna, upna, siangthona tawh mite etteh huai na om un ci. Tusia hanga ei Yahcim no, nue khangnote Pathian thupha hanga yah om i hi bangmah in etteh huai a, maw, i kalsuan tusia a khatna a thupi hi ci sia yah hong son nuam ing. Galati, ngamtatna hoih ci sia bang hiam ci le Tha Thiangtho letsong hi. Ngamtatna hoih sia Tha Thiangtho letsong hi. Galati 5 a no 22 ah, ahi zongin Kha Thiangtho hong sawlna bang a ngamtatnate in itna, lungduaina, lungnopna, mingina, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a ci hi, ci ha. Tha Thiangtho letsong. Tusia Tha Thiangtho letsong a nga kim theite i hi tu. Maw. Khangnote na i hanciam tu le i mal, i hanciam tu thupi hi ci sia son nuam ing. Tusia zawhte luhiah, luhiah zia, nai lang kinai lai ha. Luhiah omdan. Luhiah, i luhiah i omdan na mihing sia bang hiam ci hong musak thei ha. Luhiahna na mihing sia bang hiam ci hong musak thei. Khat veivei ko ka no lai uh ven, tu bang hun a ven ha, Rung town a bang ci tu ia, cassette tawh ni no ni nipi ni khangnote ka vote sia ni no ni nipi ni cassette tawh kate bang ci tu ia, a phueh, eima phueh teh tawh ven ha, tu bang om, thungen nuam la ngen, tu bang zu khong a kengte zong keng maw, tu bang a bang ci tu ia, nuamte lam ha, lamte, tu bang ma, lamte, tu bang om, tu lai hun a bang ci tu iam ci le se, tu hun khong ba kipan maw, December, January, bo deh dong khong, tu bang a, bang kinga hiam ci tu khong te ka ngaisut te ven na. Tusia, luhiah zia, thiam le thiam ngual zong kimu thei ha. Bang hiam ci le se, bang ci tu ia, cia lam, numei pate, numei, khangnote, nu tawh pa tawh tu bang, zu kham zawhte, khat veivei numeite zong a ne zong om ha. Tusia omdan khong ven ha. Numeite na zong, ka lawm hi, ka ngual hi ci te ven ha. Kuai lel ci khong ven ha. Pate na zong kuai lel ci khong ven ha. Tu ka ngaisutte Pathian na hong deisah tu hiam ci zong ven ha ngaisut. Ngual uliante muna a maw. Khanghamte muna bangza ta. Et hoi hiam, et hoi ngual hiam ci zong ven ha ngaisun. Ya khangnote zong luhiah omdan. Bang hi le zong, khangno sung cingnue khangno sunga om khawm ta na, ci a ven ha. Uliante, pawlpi upate, Halkhate pau ci le, mitkem tu dong a maw. Numei pawlpi mitkem tu dong a ven ha. Om tu zong se, a hoi hi ngawl maw, ci zong se, tu bangte zong kidop kul hi ci sia, luhiahna zong a hong son nuam ing. Tusia zawhte puansil nih tiam. I puansil i nih tiam. Tulai hun sia, Facebook hun hi ta na, puansil nih tian, te nidang sia puansil nih tian zong hamsa, ko ka no lai hun dong a hamsa lai maw, puansil nih tian sia. Tulai hun sia bang dei ni hiam, an hanam maw, i si, an hanam siltu puansil nih ten om a. Tusia zawhte Facebook sung zong a kimu a. Minte mite na, mintate na a sil kici khong ven ha. Tu bang tamta om maw. Tusia a, zumkana sung khong hi le zong. Te a dangdang kikhopna sung hi le zong. A ho bang ci tu ia, a kilawm ngawlpi maw. Eima tawh i kilawm ngawlpi a. A sil ci khong hi le se. Ngualna, i khantona tu. Hong khah khat maw. Hi se nu se, tu sia hi lel, hi se pa se. Om dan. Hong nuisan lel tu hi ve ha, tu bang khong. Tusia hiang a. Bang hi le zong, ei khangnote na. Bangza ta. Bangza ta. Leitunga. Puansil nih tian pa. A tom a sau. Te pasalte zong. A nanam om hi ka le. Maw. Hih siasia tu ka paina hun tawh a kilawm tu hiam? Biakinn ka paina tu tawh a kilawm tu hiam? Sang ka kana tu tawh a kilawm tu hiam? Ka pawl ka ngawlte tawh a kilawm tu hiam? Ci sia en thei tu zong thupi hi ci sia, hiah zong a hong son nuam lai ing. Tu sia zawhte i lungsim puahzia. I lungsim puahzia, tapidaw i hi bangma in lungsim puahzia sia, ei tapidaw tawh Jesu Khrih tawh a kikhen thei ngawl maw, lungsim puahzia i hi bangma in, Philippi dal 2, 5, 6na bang mu hiam ci le sia, note in Jesu Khrih lungsim puakzia na nei un. Tua lungsim puakzia in Jesu Khrih in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizahkim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi, ci hi. Jesu Khrih lungsim puahzia. Pasian pianzia nei ahi hang, Pasian bang hi tu a thatang hana suanga kalsuan ngol hi, ci hi. Tu siasia Jesu thinsung puahzia hi. Jesu i thinsung puahzia sia en liang, eima le Jesu i thinsung puahzia sia bang hiam ci le sia, eima le eima kilungdamsah maw? Eima le eima kilungdamsah. Ahi bale eima hihna nusia cihna hi. Jesu lungsim puahzia sia en liang, ama le ama sia kilungdamsah. Pasian bang ahi hi hang, kei zong hi thei lel khi hi, Pasian ahi bang nei siat khi hi ci na khat ngawl. Pasian a koina om. Ama le ama kilungdamsah. Khat veivei khangnote maw, Pasian na hong koi munmun a eima le eima kilungdamsah thei ngawl, Jesu thinsung puahzia kinei ngawl maw? Tu sia hang a buai ngawl na tu a kibuai, thinngim ngawl na tu a kithinngim maw? Tu sia, i hiah tua Jesu thinsung puahzia bang nei liang, Jesu na ama le ama maw, kilungkimsah bangin eima le eima zong kilungkimsah tu a, eima hinate sia nial tu maw, Jesu na a nial bangma in nial liang sia, a lungdam, lungsim puahzia hoihte kisi hi tu hi. Leitunga a buaisah tawntung, khamtung ngam, Kawlngam a buaisah tawntung sia bang hiam ci le, lungsim puahzia hi lel maw? Khrih, Jesu Khrih i lungsim puahzia kinei ngawl hanga a buai. I buainate theampo en liang, Jesu Khrih i lungsim puahzia kinei ngawl hanga a buaina hi ci sia kimu thei. Tu sia hanga cimnui sia, Jesu Khrih i lungsim puahzia neite a buaite hi ngawl a, a nuamsate maw? Ahi tu, khangnote thupi hi ci hong son nuam lai ing. Te Jesu lungsim puahzia sia, ama le ama kilungdamsah a maw, mihingte tawh omkhawm ci hi. Ama le ama kilungdamsahte mihingte tawh omkhawm. Khat veivei ciang a ven ha, ei mihingte tawh kiomkhawm thei ngawl, cimnuai mimamte tawh zong kiomkhawm thei ngawl ci bang ven ha. Hi ngawl a, eima le eima kilungdamsah tu a, mite Jesu na ama le ama kilungdamsah a, mite tawh a omkhawm, a omkhawm bangma in, ei zong eima le eima kilungdamsah a, Pathian na i mite tawh kiomkhawm tu sia a thupi hi ci sia, hiah mun zong a hong sawn nuam lai ing. John C. Maxwell na bang ci hiam ci le sia, lungsim puah, a nautate sia ci, yimhanchet theng zo ngawl tu hi ci. A nauta, lungsim puah nauta ngawl tu maw? Lungsim puah a liante sia ci. A maisang maw, a yimanchet a thei, a thetna tua a kalsuan thei hi ci ha. Lungsim puahna, i lungsim puahna, i maisang i kalsuanna tampi tah kisai hi ci ha. Kalsuan thei, i maisang i kalsuanna tu khangnote na na ngim un ei. Khat le khat zong kei ka ngim bang hiam te, pawlpi sung i ngim hiam, tampi tah nei ha. Tusia i ngimna i pai theina tua Jesuh lungsim puah tawh kalsuan liang sia kipai thei tu hi ci sia. Ya lungsim puah zia tawh, ya a tomno, ya a hong son nuam lai ing. Tusi zawhte i lungsim puah zia tusia bang hiam cileh, itna, itna hi a, a phabel vot nopna lungsim nei tu sia pi. I lungsim puah tu sia itna hi tu a, i a phabel nasep nopna nei tu maw. Itna hi tu a, a phabel nasep nopna, vot nopna nei tu ci sia a thupi hi. John C. Maxwell mana lampuina om ngawlin ki-it thei ngawl hi ci. Ahi hang ci, itna om ngawlin kilampui thei ngawl hi ci ha. Lampuina om ngawl ki-it thei ngawl. Ahi hang ki-itna om ngawlin kilampui thei ngawl hi ci. A son nop sia bang ci hiam cileh, ki-itna sese a thulu bel a maw, itna sese a masa bel a thulu bel a koi tu ci sia ya a hong hanthawn lai hi. Mahatma Gandhi na bang ci lai hiam cileh, leitung hatna tamtata, a hat tamtata om ci maw. Leitungah a hat, a hat i ci sia tamta om. Tu setci zong hat mahmah kici ha. A dang a hat zong tampipi, rocket te zong hat kici, a hat i ci sia tam mahmah om hi ci. Tusia a hat thiampo sungpa, hat i ci thiampo sungpa itna sia a hat bel hi ci ha. Itna sese a hat bel hi a ci bangma in, ei Cimnuai sung zonga itna a hat bel ahi, itna se i nei kimteh tu kisam. Kawlte na a ci bang ci hiam cileh se, saungphiu chong lo malong, chitchim eta chong lo long ci. Saungphiu chong lo malong, chitchim eta chong lo long ci ha. Bangzah ta puan kang dil de sil le zong kilungchung ngawl hi ci. Ahi hang itna pu, itna sil liang se, chung liang se, kilungchung phiang hi ci. Cimnuai i lungchung na tu, Cimnuai khangnote i lungchung na tu sia maw, itna hi hi. Itna puan sil liang se kilungchung tu hi beh hi ci zong khangnote na i tel tu. Korin khatna 14:1na bang ci hiam cileh, na deihna, na deih lianpen uh ki-itna hisak un ci. Na deih lianpen uh ki-itna hisak un ci. Cimnuai khangnote sungah i deih lianbel, i deih lianbel se ki-itna hisah tu sia thupi bel hi ci sia ya kimu thei hi. I sim tawntung Korin khatna 13:13 zongah tu laitah in a om lai thu thum pen upna, lametna, itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thupi pen hi ci ha. Itna mah a thupi bel hi ci a, ya a hong son hi. Itna ci cianga nu le pa itna, Pathian i itna, nu le pa itna, lawm le ngual itna ci khawng maw, ngaknu tangval ki-itna ci itna zong tampi ta om ha. Tu sunga i itna zong a nam tampi ta om ci zong se kimu. Ei Cimnuai khangnote i thulu, a bosa hun pa tuni dong i thulu se itna mah ahi bangma in,